הערט אריין, מיר ערשט רעדן מיר אידיש, נישט עברית. מיר רעדן אידיש? אידיש, ווייל איך האב א, ווייל איך האב א שרייבן א מעשה אויף אידיש אויך. אידיש רעדט זיך. יעצט אזוי, זאגט מיר, איך וועל פרעגן גאר א פשוטע פראגע, ווי אזוי. קום איך אין די וויזיע? יע, אבער איך, נאך א פריערדיגע פראגע, אזא איד ווי איר זענט געווען א ישיבה בחור? ישיבה, יא, ווי קום איך אין רוסלאנד צו זיין? ווי קומט איר אין רוסלאנד? ווי אזוי זענט איר געלאפן? איך וועל זאגן אזוי, דאס ווייס איך נישט, מאכט מיר איך האב קיין מער ניין, דאס שרייבן, ווען איר דערציילט וועל איך אייך זאגן. דאס לויפן דאס האבן מיר. אזוי איז עס אזוי, עס אז ס'האט אויסגעבראכן די קריג, איך האב געלעבט אין סלאבאדקע, איך האב דאמאלס געלערנט אין סלאבאדקע, אז ס'האט אויסגעבראכן די קריג, אז ס'האט אויסגעבראכן די קריג, האב איך געוועלט זיין מיט די פאמיליע צוזאמען, מיט די עלטערן, און מיינע עלטערן האבן זיך דאן געפונען אין ראדוויליסיק. האב איך גענומען דעם טשעמאדאן, דאס איז געווען מאנטיג האלב 12 מאנטיג. דעם דריי און צוואנציגסטן יוני. איך ווייס אז דאס איז געווען דריי און צוואנציגסטן יוני. איין און פערציגסטן יאר. יא, און מאנטיג אינדערפרי האלב 12, און איך בין געגאנגען זיך צום באן. פון וואנען? פון סלאבאדקע? פון סלאבאדקע. איך רייס אייך איבער, אנטשולדיגט. יא, ביטע. איר דאמאלס נאך געלערנט אין ישיבה? יא, האב איך געלערנט אין ישיבה. פאר די סאוועטן? ביז די קריג האב איך געלערנט. פאר די סאוועטן? יא, פאר די סאוועטן האב איך געלערנט נאכן קריג. אין וועלכע ישיבה? איך וויל אים דאך ווייזן די מיר האבן ביי מיר נאך איינגעהיט די תעודה פון די סלאבאדקער ישיבה, מיר דאך פלעגן דאך פארן אויפן באן און אומעטום אויף העלפט געלט. קענסטו זיין אוי ווי סטודענטן איז דאך האב איך נאך די רעגיסטראציע וואס איז געווען. האט איר דאס דורכגעפירט די גאנצע דיוויזיע? יא, איך האב דאס דורכגעפירט ביי זיך. זעט איר, איין און פערציגסטן, אדער דאס בין איך נאך געווען אלעס ווי איך האב געלערנט, האט איר נאך דא פון איין און פערציגסטן כנסת ישראל סלאבאדקע, האט נאר גיט א קוק אין 41 יאר, און דא איז גאלויען דא, אבער דא, דא, אויפן, אויפן, די זייט. יא, 41 יאר. ווי זעט איר? אבער, פיין. יא. אבער ווי האט איר דאס דורכגעפירט? האב איך געהאט אלץ ביי זיך. ווערקוליס מרדכי. מרדכי, ס'האט איר, ווען איך האב געלערנט סער, ישיבה כנסת ישראל סלאבאדקע. ישיבת כנסת ישראל סלאבאדקע קאוונא, מנהל יצחק אייזיק שער. זעט איר וועלכע יאר? יא. געטראגן פארן לערנען אין תרצ"א. יא, אין גרויסע ישיבה. האב איך געלערנט ביז ניין און ריכטיג ביז די קריג נאך אריין. צען יאר. יא. און כ'האב נאך געהאט די די סמיכות וואס מ'האט געהאט אין ביי מיר, דאס דאס האט מיר ארויסגעצויגן זייער גוט אויסגעהיט אפילו אויפן פראנט מיט אלצדינג. און דאס האט מיר ארויסגעצויגן אין נויטיג גייענדיג האט מיר ארויסגעצויגן פון קעשענע. וואו האט איר געהאט סמיכות? כ'האב געהאט פון פון די רבנים פון אגודת רבנים פון אלעמען. פון אמאל האט איר דאס אויסגעשטעלט מיט זיך די גאנצע צייט? יא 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 צייט. דאס דאס אליין א גרויסע זאך. דער ווילנער רב האט מיר באשטעטיגט. אהא, דא האט איר פון יעצט אז האט א. ער האט געזען מיינע סמיכות, ער באשטעטיגט די אלע. אהא. גוט, איר ווילט איך זאל דאס פארליינען? ניין, דאס דאס דא דא דארף דאס נישט דערביי, דאס איז גאנץ וויכטיג. ניין, אבער דאס מיר טאקע. דא, און ביטע שוין, אויב אייך וואס דאס איז גוט, איז אפילו ווייס איך דאך א זאך וואס דאס איז. דאס איז א דאקומענט א געפערליכער. א געפערליכער, אבער עס איז נאך מער געפערליך אז איר האט עס דורכגעשלעפט. יא, איך האב עס דורכגעפירט דאס יא. עס איז געווען ביי אייך אין דיוויזיע? יא, ביי מיר איז געווען מיט מיינע תפילין האב איך נאך מיט אלצדינג. און איר האט נישט געהאט קיין מורא דאס צו פירן? ניין, איך האב אמאל געהאט א טענה, דאס איז א עפיזאד פון מיין לעבן ווארט איך אין מיליטער. איך לאך נישט, איך לאך דערמאנען דאס, אבער קומט אן פאר. א עפיזאד פון מיליטער. קומט אן פארן. יא, ביטע, ביטע. דער בובער האט מיר ארויסגעהאלפן דאן. בובער, גוט, איך וועל דערמאנען באלד. היינט איז א פאלקאווניק צו א גענעראל, איך האב מער געהאלפן אין קריג. ווארט, איך וועל זיך באלד דערמאנען, אבער מיר האבן אנגעפאנגען, איר זייט מאנטיג אינדערפרי, אנטשולדיגט מיר וואס כ'האב ביטע, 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 מאנטיג אינדערפרי, 12 א האלב, איז האט איר באשלאסן צו זיך פאראייניגן מיט אייער פאמיליע פארן אין ראדווילישע. יא. איצט איז נאך א זאך, איך מוז אייך נאך באטאנען אזוי, אין קאוונע האב איך געהאט א שוועסטער, זי איז א בוכהאלטערס אין קאוונע, האב איך געוועלט אזוי, לויפנדיג פון סלאבאדקע, בין איך געלאפן, איך האב געהאט גאס האט זי געלעבט דארטן, האב איך געוועלט זיין ביי איר, און צוזאמען מיט איר און מיטן שוואגער וועלן מיר פארן ביי אונז אהיים, זען וואס מיר האבן צו טון. אז איך בין געקומען ביי איר האט מען מיר דערציילט גלייך אז זי איז אוועקגעגאנגען מיטן מאן. וואו ווייסן זיי ניט. זיי האבן גענומען די פעקל, זיי מיר אבער, א יונגע פאר געווען, מיט א יאר נאך די חתונה איז געווען. נו, היינט אז איך בין געלאפן. ס'איז אלץ דא צו דערציילן זאכן. נו, עס רעדט זיך איך בין געגאנגען מיטן טשעמאדאן. אין קאוונע איז געווען דער גרויסער טומל, ינאי ליטווער האט געריסן די פעק פון מען האט געהארגעט אידן אויף די גאסן. נאר איך האב זיך דערקליבן, איך בין נאך געלעגן אין א קעלער אונטן אויף גארדענע גאס דארטן א צייט, מ'האט באמבארדירט אלץ. בין געגאנגען מיט א בחור פון ישיבה הענעך סודארגער, איך געדענק נאך עד היום. ווי? הענעך? הענעך סודארגער. סודארגער, ער איז געבליבן לעבן? ווייס איך נישט, איז אומגעקומען הענעך סודארגער. געדענק איך אז ראזענסאן האט געלעבט אין ווינקל דארט וואו סאכנאווסקי'ס מויער דער גרויסער, האט ער געלעבט אין דער הייך, אין דער ווינקל, אויף יאנעווער. פאלאנטשעס גאס. אויף יאנעווער האט ער געלעבט. אין ווינקל אין דער הייך. הרב ראזענסאן. הרב ראזענסאן, פריער איז ער געלעבט דארט אין טאל. ס'איז געווען נאכער דארט א קלוב פון די פון מזרחי דארט אין ווייסט איך לעבן בריק. יע יע דאס ווייס איך. און נאכער איז ער אריבער א געלע אדער א ברוינע הויז. יע. און נאכער האט ער זיך אריבער געקליבן דא אין סאכנאווסקי'ס הויז אין אנטקעגן דעם גרעניץ וואס איז געגאנגען און פאר ס'איז געווען די סוחר קלויז. זענט איר דאס דורכגעגאנגען? דא בין איך דורכגעגאנגען און דא געדענק איך ווי ס'איז אריין א באמבע קומט יענעם אין דעם מויער און דא מיך מיט הענעך סודארסקי זענען ביידע אנידערגעפאלן מיט דער הענעך סודארגער אויפן טראטואר לויפנדיג. וואו איז ער געלאפן? אויך מיט מיר צוזאמען, כ'ווייס ער געלאפן. א פרייוויליגער? כ'ווייס ניט וואו ער געלאפן, ווי זאגט זיך פארן אהיים, א סודארגער איז ער געווען, איז געלאפן פון תיכף אהיים. די ישיבה בחורים בכלל מ'האט באשלאסן וואו צו לויפן, איך האב אזוי אז עס איז געווארן דאך מיר עס איז געווארן א גרויסער טומל און מ'האט זיך איינער פון די אנדערע פארלארן, מ'האט זיך איינער פון די אנדערע פארלארן, נאר איך האב גענומען דעם באשלוס, איך האב גענומען דעם באשלוס, ביי אייך איז וויכטיג נאך דערמאנען מענטשן אויך פון וועמען. ווי ווען מיר געשטאנען אין קווארטיר למשל און ער איז אוועקגעפארן גראד אויף שבת און דארטן איז ער געבליבן, דאס איז אויך ניט וויכטיג, דאס איז ניט וויכטיג. נו איך וועל דערציילן דאס יא. איך האב זיך ווי מ'זאגט שוין אנגעשטרענגט און איך בין געקומען אויפן וואקזאל. קומענדיג אויפן וואקזאל האב איך געפונען שוין דער וואקזאל איז געווען שווארץ מיט מענטשן פון אידן. אידן האבן זיך געזוכט צו ראטעווען. און איך האב געוואלט פארן אויף אהיים, האט מען מיר געזאגט אז דא שטייט דער פויעזד וואס דארף גיין אויף אהיים, אויף שאוול, אויף שאוול איך ארונטער גיין ראדווילישיק. קיין ארט האב איך נישט געהאט וואו אריינצוגיין, ס'איז קיין וואגאנעס נישט געווען, ס'איז געווען געפאקט, ס'איז געווען א פלאטפארמעס גלאטע. נו, בין איך א יונגער מענטש, האב איך זיך ארויפגעכאפט אויבן מיטן טשעמאדאן, מיטן פעקל, און דא האט מען שוין געזען פון ווייטן אז ס'קומט אן עראפלאנען פון דייטש און גייען ווי מ'זאגט באמבארדירן. און האט אנגעהויבן פארן דער באן, איז ער ניט געפארן אויף שאוול, איז אוועק אויף ווילנע גאר דער באן. איז דאס פריער ניט געוואוסט? דאס האב איך ניט געוואוסט. ביי מיר איז ניט געווען דער געדאנק צום לויפן אין רוסלאנד. ניט געווען. ניט געווען דער געדאנק. פארוואס? ווייל ביי מיר איז געווען דער שרעק אזוי מ'האט מיט אונז גערעדט, ווייל בכלל האבן זיך געהאלטן די אידן, אז דאס וואס מען שרייבט וועגן דייטש איז ניט אזוי שעדליך, מאכט מען א געטא מ'עט זיך לעבן, און וועגן רוס האט מען געהאלטן אז דאס איז נאך ערגער ווי דער דייטש. איר זענט דאך שוין געווען ביים רוס. נאכער איך בין אוועקגעלאפן בין איך געווען ביים רוס. ניין. אבער זייענדיג דארט מיר דער א יאר צייט א יאר דאס נאך קיין זאכן געווען ניט נאך קיין זאכן. נאר מיר געהאלטן נאכער איך וועל קומען דארטן וועט זיך אנהייבן אן די צרות אין טיפן רוסלאנד. נו, אבער דא אז מ'האט אונז אנגעהויבן באמבארדירן ביז אוועק בין איך אוועק קיין ווילנע. אין ווילנע האט מען אונז באמבארדירט בין איך ארונטערגעלאפן פון פלאטפארמע און בין אריין אין ווילנע האט דאך אונטן אן דער וואקזאל קעלערן גייט עס דורך. איז דארטן האבן מיר אפגעווארט, ס'איז געענדיגט, בין איך ווייטער ארויס פון דארטן און איך בין ארויף אויף צוריק. נו, ס'איז נאך אפילו געפארן מיט מיר דאן דער נייער פלאנער רב, אויך צוזאמען האבן זיך געטראפן. וואו? אויך אויפן זעלבן פויעזד, אין זעלבן באן, איז ער אויך ארונטער, אן אלטער מאן שוין געווען, איז ער ארונטערגעלאפן אונטן, און איך זע דארטן וואו דו ער צינדט די שפעט ארויף צו אבער ער האט באשלאסן צו לויפן. יע, ס'איז אים געלאפן. ער איז געלאפן ער איז ספעציעל געלאפן. אויף רוסלאנד. אויף רוסלאנד, יא. ער איז געלאפן אויף רוסלאנד ספעציעל. ווי איז געווען זיין נאמען? ס'איז געווען, דער נאמען זיינער איז געווען, די פאמיליע איז געווען בעליצקי. בעליצקי, נכון. בעליצקי, הרב בעליצקי. נ. בעליצקי. הרב בעליצקי. און זיין איידעם אויך, הרב סיפרין. די רעבעצין דא דא. יא, יא, יא. די רעבעצין דא דא. איך ווייס. אוי, די רעבעצין דא. אוי, זעט איר? דערצייל איך אייך. נו, און ער קומט געבליבן דארטן, ער איז געבליבן. נו, איך האב געזען אז מען באמבארדירט, איך האב געזען וואס טוט זיך די צרות, די קרבנות וואס איז דא, מיט אלץ, האב איך נאר געבעטן מיין רבונו של עולם ער זאל אונז פירן וואס ווייטער. איך האב שוין נישט געקלערט, ווי מ'זאגט אין דעם מאמענט, דעם ווייטיק וואס איך בין, ווי מ'זאגט, ארויסגעלאפן און איך פאר ניט אויף ראדווילישיק. נאר פארט האב איך אלץ איבערגעקלערט, ווי מ'זאגט, אפשר איז זיי בעסער ווי מיר. זיי, ווי מ'זאגט, ס'אריינגיין דער דייטש, אונז מאכן א געטא און מ'וועט זיך דארטן לעבן. אבער איך האב זיך אפגעריסן, מיר אלץ מ'זאגט דער געדאנק, מיר אזוי מ'זאגט וויי געטון, געעגבערט. נו, אזוי בין איך געפארן, ס'רעדט זיך געפארן, מ'איז געפארן און מ'פלעגט ארונטערלויפן, דער דייטש פלעגט אונז באמבארדירן, פלעגן מיר אריינלויפן אין די וועלדער, און ווייטער ארויפכאפן זיך, ביז וואנעט איך בין אנגעקומען אין, דאס איז געווען א ארט קולעבאקי, קולעבאקי דאס איז הינטער מאסקווע. ענטשולדיגט. נאך מאסקווע. ווי איז מען דעם גרעניץ דורכגעלאזן פריי? פריי, איך האב נישט געשפירט דעם גרעניץ, איך האב נישט געשפירט קיין זאך ניט, איך האב נישט געשפירט קיין גרעניץ קיין זאך ניט, דעם גרעניץ בין איך דורך פריי, איך בין דורך פריי דעם גרעניץ, איך בין דורך זייער פריי דעם גרעניץ, נאר ווען דעם איך האב מער נישט געהאט דעם דעם קלאפ און די צרות, מען האט אונז באמבארדירט, עראפלאנען פלעגן אנפאלן, פלעגן מיר אלע וויילע ווי מ'זאגט לויפן פון די ווענער און באהאלטן זיך אין די וועלדער, מען פלעגט באמבארדירן, נאר אזוי אלץ לויפנדיג און באמבארדירט, ביז וואנעט איך בין אנגעקומען אונטער מאסקווע קולעבאקי. קולעבאקי איז דאס אזא ארט וואס אמאל איז דאס געווען ביים צאר א פארשיקונגס ארט. קולעבאקי. דארטן דא א גרויסע פאבריק, א אייזן פאבריק דאכט זיך דארטן געווען, און נאכער איז געווען א וואס הייסט א א זעגעווערק רופט זיך דאס אן, א לענזאוואד אויף זייער שפראך. נו, איך בין דארטן געקומען, דארטן האב איך זיך געטראפן מיט נאך א ישיבה מאן, דאס מוז איך אייך באטאנען, א לפני חדר, געווען א ישיבה מאן, ער איז פון בעל בירעסאק, לייבל זשוכאוויצקי. זשוכאוויצקי. זשוכאוויצקי, אויך א ישיבה מאן, מיר האבן זיך ביידע געטראפן אויפן באן, סיי זייענדיג אויף די פלאטפארמעס, ניין, ניין, אין די פלאטפארמעס, נאר דא האבן מיר זיך ביידע געטראפן. האבן מיר זיך ביידע געטראפן, און ביידע זענען מיר נאכער אין קולעבאקי האט מען אונז ארונטערגעלאזן, דעם סאלאן האט מען פונאנדערגעטיילט. א טייל פון אונז זענען געבליבן אין מוראם, מוראם דאס איז א שטאט פאר קולעבאקי, און קולעבאקי איז הינטער מוראם, דאס איז אזא סארט וואס הינטער קולעבאקי גייט שוין קיין בערנער ניט, א עק, דאס איז א עק דארטן, אמאל א פארשיקונגס ארט, א שלעכטער ארט געווען, דארט האט מען אונז ארונטערגעלאזן, נו אז מען האט אונז דארטן ארונטערגעלאזן, איז נאכדעם האט מען אונז איינגעטיילט אזוי אנטקעגן ארבעט. ווי מ'האט אונז אויפגענומען דאך ס'איז ניט וויכטיג דארטן די זאך ווי די זאך איז געווען. נאר דערציילן אין קורצן ארומווארפן און סאו האב איך געארבעט א געוויסע צייט אויף דעם זאוואד, דער לעזאוואד הייסט עס, דאס איז פון באארבעט אויס וועגן האלץ, פון די ברעטער, קלעצער. אבער עס איז געווען ארגאניזירט אז זיי האבן געוואוסט איר זייט בעזשניטשעס. יא יא, דאס האט מען ארונטערגענומען א טייל דארטן א טייל דא, זיי האבן געוואוסט. און איך מיט דעם בחור לייבל זשוכאוויצקי, און ביידע צוזאמען, און א שוועסטער זיינע איז געווען דערביי נאך. זיי האבן געהאלטן זיי ביידע מיט האבן געהאט נאך א דירה האבן מיר גענומען מיר זיין געטיילט און מיר געארבעט אויפן דארטיגן פאבריק דער זאוואד אזוי האט עס געהייסן דער לעזאוואד פון געהילץ. פון וועלכע ישיבה איז ער געווען? ער איז אויך געווען פון סלאבאדקער ישיבה, סלאבאדקער ישיבה, מיר צוזאמען געלערנט, האבן מיר זיך געטראפן ריכטיג אין אויפן באן, האבן מיר דארטן געלערנט, נו, פארשטייט זיך אז מיר פלעגן דארטן ארבעטן, און נאך די צייט האבן מיר זיך אפגעהיט, ווי מ'זאגט, געהיט כשרות, מיט אים איז געווען זייער שווער דער ענין דארטן. נו, ס'איז דאך ניט וויכטיג די עניינים וואס איך דארף דערציילן ווייטער ווי מיר האבן זיך געפירט. נאכדעם אז מיר זענען נאך געווען דארטן אפאר מאנאטן, האב איך געקראגן פון וואיענקאמאט א צעטל אז מען רופט מיר זיך מען זאל שטעלן די מענער וואס זענען פעאיג צום מיליטער דינסט, זיך מען זאגט א קאמיסיע, אונז ביידן מיט אים. זענען מיר אוועקגעגאנגען, נו, און מ'האט אונז מאביליזירט. כאטשיג דאמאלס האט זיך פארמירט אין באלאכנא, האט זיך פארמירט דאמאלס די ליטווישע דיוויזיע. האבן זיי געדארפט צונויפנעמען אלע ליטווישע וואו זיי געפינען זיך אין רוסלאנד, כדי דאס אפצושיקן נאכער דארטן אין באלאכנא, כדי צונויפצושטעלן פון די, פון זיי אלעמען די ליטווישע דיוויזיע. נו, און בין איך דורכגעגאנגען די קאמיסיע, איך מיט אים. און מ'האט אנערקענט אז מיר זענען פעאיג און מ'האט אונז אפגעשיקט אין באלאכנא. אייך ביידן? יא. אפגעשיקט אין באלאכנא. איר האט געוואוסט אז ס'איז שוין דא א ליטווישע דיוויזיע? דאס האבן מיר שוין געהערט וועגן דער ענין עפעס אז ס'פארמירט זיך א ליטווישע די ליטווישע דיוויזיע נאך נישט געווען אינגאנצן איז נאך נישט געווען נאר געהערט האבן מיר עפעס. געווען פון די ערשטע? מיר זענען געווען פון די ערשטע בין איך געווען דאס איז געווען איך וויל נאך זאגן אין 42 אין אנפאנג אין 42 ווען מ'האט זיך מאביליזירט. אין יאנואר הייסט עס. אט דאס איז עס בין איך געווען פון די ערשטע געווען. איך בין געווען פון די ערשטע. 22 יאר צוריק. 22 יאר צוריק, דער סעקרעטאר פון באלאכנא וואס ער איז געווען, איז נאכער נאך די קריג איצט איז ער געווען אין קאוונע, לוריא. ער איז געווען א באלעבאס. לוריא, לוריא. אה, לוריא. לוריא. ווי איז זיין ערשטער נאמען? ווייס איך נישט ווי זיין נאמען איז געווען. א יונגער? ער איז געשטארבן שוין פאר צוויי יאר. אה, יא, איך האב געהערט. אוריק, א דיקער, א שענער בחור. ער איז געווען א פארהייראטער. ער איז געווען לוריא איז ער געווען. יא, יא, יא. לוריא, יא, איך מיט אים זייער זייער גוט באקאנט געווען מיט אים. און נאכער אז איך האב זיך מיט אים געטראפן, איך האב אים אלץ דערציילט די מעשה אז ער איז געווען דער סעקרעטאר. ביילע לוריא'ס אייניקל? ווייס איך נישט. קאוונער, א קאוונער, א. אז א קאוונער דאכט זיך געווען, לוריא. א דיקער בחור איז ער דאמאלס געווען, א שענער. ער איז געווען מיט א שפיציגן בערדל איז ער געגאנגען, לוריא, בערדל, לוריא, געווען דער סעקרעטאר האט ער מיר דערציילט די באלאכנא. אה, דער לוריא? אט דער לוריא. וואס האט געהאט די פרוי די צאן דאקטער איז זי. יא, אן איידעם א גרויסער, נו. איז דאַנאַ מיט אונדז זײַנען מיר אַװעקגעפֿאָרן אין באַלאַכלאַ. נו, אין באַלאַכלאַ האָט מען אונדז װײַטער קאָנטראָלירט, און דאָרט האָט מען שוין אונדז אײַנגעטײלט אין די טיילן, יא, אין געוויסע טיילן. וואָס נאָך? איז אַזוי, אין די ערשטע צײַט האָב איך די ערשטע צײַט האָב איך געאַרבעט נאָך אין אַזוי אין אַ טראַנספּאָרט-ראָטע. בין איך געשטאַנען נאַכער אין טראַנספּאָרט-ראָטע זײַנען מיר געשטאַנען אין גאָראָדעץ. אײַך איז ניט באַקאַנט, אַ? גאָראָדעץ איז שפּעטער. גאָראָדעץ שפּעטער, אַ? שפּעטער. אָבער ער האָט זיך מיט דעם ווײַס, ער האָט זיך מיט די ענינים. יע, אָבער גאָראָדעץ איז שפּעטער. אין באַלאַכנאַ זײַנען מיר געשטאַנען אין באַלאַכנאַ. פּראַוודינסק אפשר אין. פּראַוודינסק זײַנען מיר געווען, יע, פּראַוודינסק, יע, כ'ווייס געדענק שוין ניט פֿון. אין טולאַ. טולאַ איז גאָר שפּעטער. פֿון טולאַ זײַנען מיר אַרויס אויפֿן פֿראָנט. יע. אָ, דערצייל דאָס שוין. זײַנען מיר געווען באַלאַכנאַ, נאַכער אין פּראַוודינסק, און דאָרט האָט מען אונדז געלערנט. גוט, אין וועלכע ראָטע זײַט איר געווען, אין וועלכן פּאָלק? אין פּאָלק האָב איך, בין איך געווען אין 167סטן פּאָלק. בײַ מאַטעקע. ערשטע ראָטע. רוקאַס איז געווען, רוקאַס איז געווען דער קאָמאַנדיר, קאָמאַנדיר באַטאַליאָן איז ער געווען, אַ יונגער, אַ יונגער, אַ ליטווינער. אַ ליטווינער. די ערשטע צײַט איז געווען באָזיס, געדענק איך. רוקאַס. נאכער איז געווען מיינער איז געווען פאלענאוסקאס איך זעה ער איז דא אין קאוונע און נאכער איז דא פון מיינע קאמאנדירן איך האב נאך דעם דעם ביכעלע אפילו פון מיליטער. יע דאס האב איך דעם יענע בילעטל האב איך אויך איז אונטערגעשריבן גירניס איך האב עס געוויזן דעם קראסנארמייסקע קניזשקע דאס איך האב עס געוויזן דעם דעם גרויסע סאוועטסקע סאיוז ווילענסקן. איז אונטערגעשריבן דארטן. גארניס. גארניס. גארניס איז אונטערגעשריבן גארניס ביי מיר. איך מיין אז אונטערגעשריבן איז ביי מיר. איז ער ארבעט ער היינט א הייכער מענטש אין מיניסטעריום איז ער. גארניס ער איז געווען ער איז געווען מיינער קאמאנדיר. קאמאנדיר באטאליאן וואלט איך זאגן קאמאנדיר באטאליאן האט ער געווען. ער איז א הי פון הייכע מענטשן האט ער מיר געזאגט ווילענסקי. אהא. איז זענט איר געווען גאנצע צייט ביי אים אין באטאליאן? ב ביי אים. קאמיסאר איז געווען ביי מיר דילמאן אויב כ'האב קיין טעות ניט. דילמאן א איד? ניין ניט קיין איד דאכט זיך איז געווען. דילמאן האט מיר און מיט אים האב איך געהאט א גאנצן ענין נאכער. וואס הייסט א ענין מיר פלעגן ביידע שמועסן האט זיך דערוואוסט נאך א מעשה מיט מעשה מיט תפילין וואס איך האב געהאט. נאר דאס איז ניט וויכטיג איצטער. ס'איז יע וויכטיג וועט זיך באלד אומקערן באלד באלד אומקערן צו דעם ענין. יא איך האב געהערט ער איז געווען מיט מיר אויפן פראנט זענען מיר געווען. האב איך ער איז א איד אדער ניט קיין איד דילמאן? כ'ווייס צו איך ווייס צו דער ער איז געווען שווער געראנעט, מ'האט אים גראד געטראפן, גראד געטראפן אין קאפ. ער איז געווען מיט אונז אין אקאפע, האט ער ארויסגעצויגן די קאפ פון דער אקאפע, האט ער א סנייפער דערלאנגט. אבער ער איז געבליבן לעבן קאנטיג, דילמאן. נו, וואס זאל איך אייך זאגן נאך? זאגט מיר, ביז וואנען זייט איר געווען אין דיוויזיע? אין די ליטווישע דיוויזיע? ביז וואנען איך בין געגאנגען מיט די ליטווישע דיוויזיע איז עס געווען, איך וועל אייך זאגן, וואו מען. אין ליטע זייט איר געווען שוין מיט זיי? אין ליטע בין איך געווען און בין געגאנגען אויף צוריק ווייטער מיט זיי. איך בין געווען, דאס ווייסט איר פון אריין אז די ליטווישע דיוויזיע אונזערע איז שוין געווען אין, ווי האט עס אנגערופן, לעבן הינטער יאנאווע, אין גייזונע, וואו אמאליגע ליטווישע מיליטער זענען געשטאנען, זענען מיר געשטאנען. דאס ווייסט איר פון אריין? נאך די קריג, דאס הייסט נאכדעם ווי איר זענט אריין אין ליטע. יע, יע. און מיר זענען אריין אין ליטע, האבן דאן אנגעהויבן לויפן, האט מען גענומען די נאיאקעס. די נאיאקעסן, האבן האט מען זיי געגעבן געווער, און זענען געשטאנען נאכער, פריער זענען מיר געשטאנען אין יארצעווע. דאס ווייסט איר אויך שוין פון יארצעווע? יארצעווע. ווייסט איר גארניט פון די מעשה? אה, די פופציגסטע דיוויזיע. ריכטיג. ס'איז געווען די ערשטע מיט די צווייטע אויך. ס'איז געווען די. אה, דאס איז די. דאס איז די פופציגסטע. ווייסט איר אויך פון יענע? וויסן אלע זיי פון העברעאיש ווייס קלאר, וואס ווייס זי ניט? כ'האב אלץ מאל געשריבן די זאכן זי ווייסט עס. כ'זאג זאגן מיר שוין באלד ניט אזוי קלאר אין די זאכן. זי ווייסט קלאר די אין דער ענין. ס'איז געווען יע, ס'איז געווען א פופציגסטע רעזערוונע דיוויזיע, ס'איז געשטאנען אין רוסלאנד א. ס'איז יארצעווע איז זי געשטאנען. ס'איז דא צוויי יארצעוועס, ס'איז דא איין יארצעווע, ס'איז דא נאך א יארצעווע וואו זיי זענען געווען. און וואו איז זי געשטאנען מיר זענען געשטאנען, מיר זענען געשטאנען עפעס א יארצעווע, זי איז געשטאנען אין יארצעווע פון די נייע. און אונזערע נאכער האט מען געבראכט אין אין געדזשון האט מען אונז געבראכט. אז מ'האט אונז געבראכט אין געדזשון האט מען גענומען נאכער ליטווינער אויך, נאכער ווען באפרייט ליטע האט מען גענומען זייערע אויך. נו זייערע מ'האט זיי געגעבן געווער פלעגן זיי אנהויבן לויפן מיט די געווער. דאס איז די ליטווינער וואס זענען געווען פארן ביים דייטש. ביים דייטש פלעגן זיי לויפן מיט די מיט די געווער אנטלויפן. אין די וועלדער. האט מען אונז גענומען אויף צוריק און ארויסגעפירט אין רוסלאנד. ווייטער די גאנצע דיוויזיע. ארויסגעפירט אין רוסלאנד. נאר אייך איז אינטערעסאנט אזוי וואו מיר זענען אריין. גוט גוט. נו נו. איך וויל זעהן אין די גרויסע קאמפן זייט איר געווען ביי מאטעקן אין די אין די יולי אין יא יא דארט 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 מיר געווארן געראנעט אדורך אידעס. זייט איר געווארן געראנעט? יא דאס יא איך וועל באלד דערציילן ווי דאס איז געווען אין די יענעם אין די גרויסע קאמפן בין איך געווען. מיר זענען געשטאנען די ערשטע קאמף איז געווען אונזערע ביי אלעקסעיווקע האט מען אונז געווארפן אלעקסעיווקע. נו ס'איז געווען די גרויסע פרעסע איך דארף דערציילן וועגן זיי ווען די מ'זאגט. ווי מיר זענען געווען אנגעטון דאן און. מאטיאווסקי שרייבט דאס אליין אין די ביכער אז ס'איז געווען קאלט אויך. מיטן קלייניקן שינעלכעלע דעם ענגלישן האבן מיר געהאט ענגלישע שינעלכלעך און די פרעסטע געווען גרויסע. אבער דאס איז ריכטיג אז די ליטווישע דיוויזיע איז געווען אנגעטון בעסער ווי אנדערע דיוויזיעס? די ליטווישע? איך וועל זאגן זי יא, מיט וואס זאל איך זאגן זי איז נישט געווען ווארעמער, נאר וואדען דער שינעל זייערער איז געווען א ענגלישער, אט דאס איז געווען. געווען א ענגלישער שינעל. נו, נאכער איז דאך איידער מיר זענען ארויס אויף פראנט דארף מען צוגיין ביז טולע, פון טולע זענען מיר ארויס אויפן פראנט. יא, יא, ריכטיג. אוי, מיר האבן פארבייגעגאנגען טולע דעם ענין. נו, מיר פלעגן אונז, דאמאלס האבן מיר זיך שטארק געלערנט, מיר האבן זיך זייער געלערנט, הייסט מיר פלעגן זיך אויסהאלטן פון דער פרי ביז אין אוונט אריין, די פרעסטע געווען גרויסע, מיטן מיטן שינעלכעלע איז געווען א דינער, וואס איז געווען זייער קאלט. נו, מיר האבן געהאט די כוחות פון אמאל, האט מען זיך דאך געהאלטן. נאר איך ווייס אז איך האב זיך אפגעהיט מיט מיט אידישקייט נאך, מיט כשרות. און איך האב געדארפט שלאפן אויף די צווייטע נארע און ארויפגיין אויפן צווייטן טרעפ, און נאך א טאג פלעגט אונז אנמוטשענען די לערער, האב איך קיין כח נישט געהאט מער. האסטו געהאט צווייטע? יא, יא, כח נישט געהאט. זיך אפגעהיט כ'האב נישט געגעסן זייער נו, ווען האב איך. וואס איז, איר האט נישט געגעסן קיין פלייש? כ'האב נישט געגעסן קיין טרייפע זאכן, קיין פלייש, האט זיי געגעבן אסאך פלייש? זיי האבן געגעבן צוביסלעך שטיקלעך, האבן זיי מיר זייער געגעבן. אנגעהויבן געבן האבן זיי דאן אין 43. יאר אז ס'אנגעהויבן קומען דאס קומען פון אמעריקע. יע, די סוויאטע טושאנקא. אדער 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 געווען אדער געווען דער ענין. נאר ווען איז פאר מיר געווען בעסער, דאס מוז איך אייך דערציילן, אז מיר זענען אריין אונזער דיוויזיע איז געשטאנען אין טולא, דאן האב איך געארבעט אין סעקונד כ'ווייס הערן צו ווי אידן האבן מיר דאן געוואוסט אז איך עס ניט פון דערהיים, האט מען מיר אריינגעבראכט אין קיך צו ארבעטן. ווער האט דאס צוגע. אט דאס דאס ווייס איך איך האלט אז דאמאלס אידן וועלכע וואס האבן מיר געקענט אזוי אז איך בין פון ישיבה ווייל פאקטיש האב איך דאס ניט אויסגעזאגט אנגעגעבן זיי האבן זיך אנגעגעבן פאר אן ארבעטער ווייל איך בין געגאנגען מיטן געדאנק כ'האב מורא געהאט ווייל דאמאלס האט מען געזויבערט די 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 דיוויזיע מ'האט געזוכט ציונים. וואס האט מען געזוכט? א האלבע דיוויזיע איז דאך געווען ווער ווער געווען? אט קען אט קען איך אייך דערציילן אט קען איך דערציילן אין באלאכנא. ווי איז קיין חלק געווען א ציוני? דאס אייך ווערט די קליינע געווען אמאליגע א יונגער אינגעל האט ער זיך אבער האט ער זיך געהאט א יחוס האט ער זיך געווען ביי זיי עס דורכגעמאכט אט וואס זאל איך דערציילן דוד קריוועשעיעוו דער רעדאקטאר פון גרינבערג דוד קריוועשעיעוו דוד קריוועשעיעוו און אפרים יא אפרים גרינבערג אפרים גרינבערג איז געשטארבן נאכער דוד קריוועשעיעוו האט פאר מיין צייט אין באלאכנא האט מען אים ארויסגענומען און מען ווייסט נישט וואו ער איז געבליבן פארוואס? פאר ציונים. ער האט וואס געטון אדער? נישט ווייל זיי האבן געזוכט, דאך איז געווען די פאליטישע ברופטערס די פאליטישע קאמיסארן האבן געפארשט און מ'האט געזוכט וואס דו האסט געטון, וואס דו. אט דאס וויל איך טאקע פרעגן. אה, דאס יא, דאס האט מען געזוכט און געזוכט. היי, פארן זיין א אמאליגער ציוניסט פלעגט מען ארויסווארפן פון די דיוויזיע אדער פארן פארן טון פארן רעדן פארן. נישט נאר, נישט נאר, נישט נאר ארויסווארפן פון דיוויזיע, נאר ער האט זיך גערעכנט ווי מ'זאגט א געגנער, א שונא פון זיי. און ער האט זיך גערעכנט א שונא האט מען פארפירט פון סיביר. אט דאס זאל נאר דוד קריוועשעיעוו און נאך אזעלכע. יא איך האב געהערט עפעס נאך אזעלכע פאקטן אבער פון צווייטן זייט אבער פון צווייטן זייט האב איך געהערט האב איך געהערט מענטשן וואס זענען געווען רעוויזיאניסטן זענען געווען בונדיסטן זענען געווען ציוניסטן וואס זאגן זיי איך וועל זאגן נאך א זאך. אין דיוויזיע עס האט זיך נישט געמישט ניין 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 עס מעסט זיך אויף ווי ווייט ער איז געווען פארנומען אין א שטעלע וואס פאר א סארט שטעלע ער האט געהאט. איז ער געווען א פארער, ס'איז נישט א קליינער חשובער האט דארטן געווען א אין די פארטיי א ניט קיין פירנדע ראלע האט ער געשפילט, קיין האבן גארנישט געוואוסט וועגן אים אז זיי האבן גאר קיין זאך ניט געטרונקען אן אבער אבער עס איז געווען קיפ אז איבער די קריוועשעיעוו איז געווען פון דאס ווארט איז ער געווען דער דאכט זיך דער געהילף רעדאקטאר איז ער געווען דוד קריוועשעיעוו גראדע פון מיין שטעטל איז ער דאך דאס דארף זיין א שוועסטער שולמאן חיה שולמאן ביים רובינשטיין אין חיה שולמאן. די רעבעצן? ניין נישט די רעבעצן פון סלאבאדקע, חיה שולמאן, זי איז חיה קריוועשעיעוו קען איך איר. אהא. אבער די איר מאן איז פון די איצטער די איצטיגע פאמיליע איז חיה שולמאן. אהא איז ער א ראדווילישקער? דאס איז א ראדווילישקער און זי איז אויך, דאס איז איר ברודער, איך האב איר איבערגעגעבן איר אויך די ידיעות וועגן דער היים, איך האב דאס איר איבערגעגעבן די ידיעות. האט מען אים צוגענומען דאמאלס? פון דירעקט פון דארט. פארוואס? וואס האט מען גערעדט? ווייל מען האט געוואוסט אז ער איז ער איז מיט מען האט געוואוסט וועגן אים, מענטשן פון די באקענטע מיט אים געוואוסט, בכלל האט מען געזויבערט אין די דיוויזיע איז ער געווען פונקט ווי ס'דא ג ב. אין ציווילן לעבן, אין ציווילן לעבן, אזוי איז דאס געווען דארט. א סוב אדיעל. יא, אזוי איז דאס געווען דארט. זיי וואלן זי וואלט בעכער. אט דאס ווילט איר דא, דא, וואס זאלן זיי ניט וויסן, די מלכה געוואוסט דורך זיי האבן יא געוואוסט, אבער די פראגע איז. און זיי האבן ארויסגענומען, זיי האבן זיך געצאצקעט מיט אזעלכע קלייניגקייטן. זיי האבן ארויסגענומען ווייל דאס איז געווען קארפן קעפ פאר זיי. דוד קריוועשעיעוו איז געווען א קארפן קאפ. ס'איז געווען נאך מענטשן, נאך אידן. ס'איז געווען נאך האט מען דאן גערעדט. איך ווייס אסאך האבן מיט מיר דאס דאמאלס גערעדט. האבן מיר, ווייל מיט אים האבן מיר זיך געהאט געטראפן. מיט קריווישעוון? כ'בין מיט זיי צוזאמען בין איך וואס איז ער געווען א פוסטער סאלדאט אדער? ער איז געווען דאן געגאנגען מאביליזירן אלס סאלדאט, און ער נאכער האט מען דערציילט אז מ'האט רייניג זייער און מ'האט אים צוגענומען. מיט ליטווינער אויך גערייניגט אדער נאר אידן? ליטווינער אויך. כ'ווייס ליטווינער אויך, מיינער א קאמאנדיר דערפאר דערמאן איך איינער בויזיס, ער איז געווען פון די ערשטע און נאכער האט מען אים ארויסגענומען. מ'האט גערייניגט אלע מ'האט געזוכט. זיי דארפן טאן וואס זיי דארפן אנטרען געווער. וואס הייסט א גאנצע פארשידענע. כ'ווייס נישט דאס איז דאך זייער ענינים וואס קענט איר וויסן. אזא קריווישעוו וועט אריינגיין צום דייטש. כ'ווייס נישט וואס דאס איז אבער די על כל פנים זיי האבן זיי איזאלירט די סוכנים זיי האבן די גאנצע זיי ווייסן נישט ווער געווען. א פאקט איז דאך אומגעקומען ווייסן מיר נאך. וואס? אז זיי אומגעקומען. קריווישעוו איז אומגעקומען. אומגעקומען אין א לאגער הייסט עס. אין א לאגער. מ'האט ארויסגעפירט זעט איר דאך. מ'איז זיך אומגעגאנגען צו איז די זאכן אלץ האט ער געגעבן. ווייל די מענטשן האבן זיי געהאלטן אז זיי דארפן זיך נישט געפינען דא. נאר זיי דארפן זיין אין מזרח פון סיביר אין לאגער האבן זיי נאך געפירט אזעלכע מענטשן ביז ס'האט אויסגעבראכן די קריג. אז דאס הייסט זיי האבן זיי נישט פאספיעט פאספיעט אריינצוכאפן אבער דען זיי מענטשן זענען אנטלאפן און זיי האבן זיי געהאט די רשימה וואס זיי דארפן זיין ווי מ'זאגט אויף סיביר נישט אין די ארמיי אזוי ארום מ'זאגט אז די ארמיי קען זיי נישט דעקן די סארט מענטשן האט מען פון די ארמיי אויך ארויסגענומען אוי די סארטן. אלנפאלס. אבער א קליינער ווי ער זאגט א קליינער וואס מ'האט נישט געוואוסט האט פארנומען די אזא אלנפאלס איר רעדט וועגן צענדליגער אדער וועגן איינצלנע? איך ווייס, איך ווייס נאר איך האב געהערט אז ס'איז געווען אסאך אזעלכע פעלער, נאר דאס דעם מענטש וואס איך האב זיכער געקענט, האב איך א פאקט וואס איך ווייס אים, דאס ווייס איך נאר. אלנפאלס, איר געהאט אפילו צו זיין א ישיבה בחור זאגט ער, איז ער געווען אביסל, אדער זיין געווען א ציוניסט אויך? איך וועל זאגן אזוי, דאס איז, דארטן האב איך זיך נישט געמישט, דארטן האב איך, איך האלט אזוי. איך פארשטיי, אבער סתם א ישיבה בחור איז ער געווען א פחד צו זיין דארטן? יע. ווען איך וואלט זיך אנגעגעבן אז איך בין מ'זאגט פון ישיבה און אז איך בין א מענטש א גייסטליכער אדער סאו, האט מיר געזאגט דעמאלטס וואלט מען מיר נישט גענומען אין דער ארמיי. שפעטער. ווייטער. קען זיין אז פריער אויך. אהא. אהא. דאס איז א סברה. א סברה. ניין דאס האבן מיר געהאט פון די קאמיסיע האט עס געזאגט. דאס האט דאס אין 43 יאר איך בין געווען געראנעט. בין איך אביסל נאכער באפרייט געווארן נאך א דריי מאנאט. נו, און נאכער האט מען ווייטער געשטעלט אויף קאמיסיע. האט מיר די פרוי דערציילט עס, אז די דאקטער, ס'איז געווען גראדע א אידישע, האט געזאגט ווען זי איז געשטאנען אויף די קאמיסיע, ווען זיי וואלטן געוואוסט אז איך בין אזא סארט מענטש, קלאר, וואלט מען מיר בכלל נישט גענומען אין ארמיי. ווייס איך דאס נישט, כ'וועל זאגן צו וואס קען ער געמאלט זיין א גייסטליכער קען זיין גייסטליכער האבן וואלטן זיי מיר גענומען. קען זיין, איך האב נישט קיין געהאט. דאס איז איינפאך נישט די פאקט ווייס איך א פאקט איז אז איר האט ניט אנגעגעבן ווייל איך האב געמיינט עס וועט שאטן. איך האב געמיינט עס שאטן, אבער איך בין גערעדט אז ס'ארבעט. ער זאגט מיר, איך וועל פרעגן נאך גאר אן אנדער פראגע, אויב עס שאטן, וואס איז שלעכט? אבער איך נאך א זאך, איך האב זיך שוין געוואלט נאכער באפרייען, נישט נאכער אין 43 פון פיר, אבער פארקערט זיי געזאגט אז איך בין א ביסל דאס, אבער איך האב געהאט ביי זיך די סמיכה נעמט זיך די זע, האט זיך געהאלפן, האט זיך געהאלפן, הערט איר, האט זיך נישט געהאלפן נאר גארנישט, האט זיי מיר גערופן מיט דעם רב דארטן און קיין זאכן האט זיך געווען אנגענומען ביי זיי, זיי האבן גערופן ביי זיך דער פרומער דער רב, די רוסן. יא, זיי האבן געוואוסט. האב זייער געאכטעט אז דער זעלבער דילמאן איז געווען ביי אונז דער פאליטישער קאמיסאר, איבער גאנצן באטאליאן איז ער געווען. געווען זייער געאכטעט בין איך געווען ביי זיי. איך האלט אז די סברא איז העכער. יא, דאס איז דערצייל איך א פאקט, איך דערצייל איך א פאקט. און אלצדינג האט קיין זאך נישט געהאלפן. איז האט ער זיך אנגעגעבן אלס ארבעטער? איך האב געווען א אנגעשטעלטער אין קאוונע, איך האב נישט געפירט אלס ישיבה מאן. נאר דער פרומער ארבעטער, דער פרומער, איך האב געהאט מער. קען זיין אז ס'איז געווען גארניט ריכטיג פון מיר געווען, איך קען זאגן פשוט. כ'האב געהאט די שרעק ווי מ'האט געזאגט אז מ'רעדט רעליגיע און אזא מ'זאגט א קלעריקער און נאך אזעלכע אין זיין רוסלאנד ווער ווייסט קען זיין עס קען זיין דער צווייטער בחור דער סודארגער. דער יענער איז נישט יענער ווייס איך נישט וואו ער איז געבליבן ער איז אין די ארמיי נישט געווען נאר דער זשוכאוויצקי. זשוכאוויצקי איז יא יא ער איז יא געווען אין די ארמיי ער איז געווען. וואס ער האט זיך ער האט זיך אויך נישט אנגעגעבן. ער איז שוין אוועק ארויס פון ישיבה ער איז געווען אוועק ביז אריין די רוסן איז ער אוועק פון ישיבה איז ער געווארן א בוכהאלטער. אהא האט ער זיך אנגעגעבן אלס בוכהאלטער. א בוכהאלטער און ארבעט אלס בוכהאלטער זיך אנגעגעבן אזוי אזוי האט ער זיך אנגעגעבן. און ער האט געהיט דארטן? יא, ביידע צוזאמען זענען מיר געווען. יא, אויפן פראנט האבן זיי ביידע פארלארן. האט ער אנגעפאנגען צו דערציילן איך האב געדארפט ארויפגיין. יא, מיר געווען אז אזוי מ'זאגט אויך איך האב געהיט מיטן עסן און זאכן און געווען אזוי אפגעשוואכט אז ס'איז מיר געווארן פשוט נישט קענען ארומגיין אזוי שוואך בין איך געווען אויף די פיס געליטן. בין איך איז דערציילן די זאכן דערין זייער זייער א קרענק וואס זיי האבן געגעבן די האבן א קאסע דאס דארף מען דאס איז דאך א באוואוסטע זאך. דאס איז א קריגס צייט. דאס איז דאס איז פאר די קריג אזוי נאך פאר די קריג ניין יא אין די קריגס צייט איז יא אין קריגס צייט איז געווען כ'מיין מען דארף שוין נישט רעדן. נאכער בין איך געשטאנען אין טולע אז מיר זענען ארויס אין טולע אין טולע האב איך געארבעט שוין אין קיך. יא ווי ווער האט אייך צוגעזען דאס דאס האב איך געוואלט פרעגן. אין קיך ווייס איך ווי ס'איז געקומען איך האב געהאט גוטע באקאנטע פון אידיש איך בין זייער אוועזענט ביטע זיי דארפן זיך זיין זיי. איר הערט? אין דער ליטווישער דיוויזיע כ'האב מיר געהאט אסאך פריינט, וואס הייסט מ'האט מיר אסאך אוהאזשעט פאר מיין אויסגעהאלטנקייט, און דערצו נאך א זאך וואס מען האט צו מיר געטאן טובות, איך אז איך פלעג זיך זעצן עסן, איך פלעג ניט איך האב אויסגעהאלטן טיפות אין דין, פלעגט ניט אוועקגעבן נא דיר דיר דאס די שטיקל פלייש, דאס ניט. איך האב פאראויס אז איך פלעג דאס געבן יעטווידער, עס הייסט אז יעטווידער ראטע, דאס האט זיך אויסגע א סקירה, ווי רופט זיך עס אן ביי אונז א, איך ווייס נישט ווי עס רופט זיך א פייער, די ראטע גייט אריין אין דער ערשטע סקירה, אין א סקירה גייען אריין צען, א סקירות, איך ווייס נישט, א מחלקה, איך ווייס נישט ווי גייט עס אין דויען מיליטער עס איז א, יעטווידער איינער האט געהאט זיין עלטסטן, פלעגט מען גיין עסן, פלעגט ער האבן למשל אין זיין סקירה, סקירות איז דא צען, צען סאלדאטן, דארף ער האבן אזויפיל פארציעס, ער ווערט צוטיילט דעם און דעם, פלעג איך זאגן פאראויס אז מיר זאלן ניט איינטיילן. מיר זאלן ניט איינטיילן פון די טריפה זאכן, דאס פלייש און דאס די מעשה איך האב געגעסן פיש און דאס, דאס נעם איך נעם איך בכלל ניט, זאל טעסט אז ס'איז מיינע. איך געדענק שוין, און די שרפה איז געווען מיינע די גאנצע די סקירה איז מיינע געווען הייל אידישע. זאגן זיי אז ס'געווען א אידישע א אידישע דיוויזיע איז געווען. נו, פלעגן זיי שוין אלץ וועלן, פלעגן זיי זעצן ארום מיר. און פלעגן זיי שוין וויסן אז פון מיר וועט בלייבן א פארציעס. פלעגן זיך טיילן. זיך טיילן. נו, איז אזוי, אז איך פלעג אויפשטיין אינדערפרי. און זשוכאוויצקי איז ער געווען מיט אייך? זשוכאוויצקי איז געווען א געוויסע צייט מיט מיר, יא, ער איז געווען מיט מיר, און נאכער אין פראנט האבן מיר זיך פארלארן ביידע. אינדערפרי, איך וועל דערציילן פון מיין לעבן. איך מוז אייך נאר באטאנען נאך א זאך. איך, איך האב געהאט אזוי, איך האב זיך ניט געגאלט. האב איך א פראטעסט מאשינקע, פון, פון די ישיבה נאך, האב איך דאס געהאט ביי זיך. און מיט די תפילין איז אזוי, ווען פלעג איך זיך גאלן, ווען פלעג איך זיך נעמען די מאשינקע צו שערן זיך, ווען פלעג איך זיך נעמען, ארויסנעמען בייטאג, האב איך געהאט צו נישט מורא מ'זאל ביי מיר אלע דערזען אזא זאך, דו ווייסט דאך ס'איז מיליטער, געמיר געמיר פארכט איך זיך ווערן דאס אדער קריסטן אנדערע מיט תפילין, מ'קען עס פון אים גנב'ענען זוכן, איז ביינאכט אלע פלעגן זיך לייגן שלאפן. איז איך אריבערציען זיך די דעקע וואס מ'האט געגעבן איז אונטערן דעקע דא דארף מען ניט אפגעשפיגלט איז ביי מיר אלעמאל געווען דער בארד ווי מ'זאגט קיינמאל ניט געוואקסן ווייל אלע אוונט איך אים רייבן אונטערן דעקע אזוי אלע פלעגן שלאפן איך האב געהאט אזוי עפיזאד אינדערפרי איך פלעג אויפשטיין אויפשטיין פלעג איך ארויסגיין אויף פיזאראדקע רופט זיך דאס אן דאס איז געווען פיזקולטור מאכן זיך גיין וואשן דאס זענען מיר געשטאנען דארטן געווען א טייכל דארטן געווען א טייכל פלעג איך האבן ביי זיך דאס בין איך גראדע געווען א סאלדאט בין איך געווען א פינקטליכער און איך בין מ'זאגט לדוגמא פאר אלעמען. אזוי ווי אקוראטנער, אלצדינג, א גוטער סאלדאט, א געהארזאמער, און אויסגערעכנט אין אלץ. איך פלעג זיך אלע גיין וואשן, פלעג איך מיטנעמען שוין די תפילין דארטן וואשן און גלייך אויף אן ארט לייגן תפילין. אונטער די תפילין אויך. וואו אין ביי א טייכל איז געווען, זיך אלע וואשן די אידישע, האבן געוואוסט לייגן פלעג דאך לייגן תפילין. זיך דעם מאכן די ברכה די תפילין ארונטערנעמען און ווייטער צוריק ביי זיך. נאכער ווען פלעגן גיין אין ראטע, פלעגט מען דאך זינגען אידישע לידער, פלעגט מען זינגען לידער, גזירה, איך פלעג גיין זייער הויך אין טומל פון גאנצן געזאנג, פלעג איך זינגען דעם גאנצן דאוונען, הערט איר, פלעג דארטן אפדאוונען, גייענדיג. אה, איז דארט פלעגט איר אפלייגן די תפילין ביים וואשן? ביים וואשן האב איך געלייגט דארטן די תפילין, און נאכער פלעג איך ארויסגיין אין די ראטעס, איז געהייסן ווי האט עס געהייסן סאנאציעס, האט עס געהייסן זיך ווי, ווי רופט עס אן אין. סאנאציע, תרגילים. אה, ווי עס שטייט אויף עברית. תרגיל. אה, תרגיל, און גייט צו מאכן די ווייסט די מיליטער אימונים. אימונים. און ביי אונז האט עס געהייסן די סאנאציעס, האט עס גערופן זיך. וועט זיך אויסשטעלן אין שטרוי, מ'וויל ארויספירן אונזערן פעלד דארטן א פאר קילאמעטער הינטערן ווייט, פלעגט מען גיין און זינגען, אין קול פון גאנצן געזאנג פלעגט מען זיך זינגען, פלעג איך זינגען דאווענען הויך, דאך האבן זיי געלערנט אפצודאווענען זיך גאנץ גוט. ער זאגט יא, די חברה פלעגן זיך זען אז איר לייגט תפילין. ס'דא מיר, יא, זיי האבן געוואוסט, יא, זיי אנדערע האבן געוואוסט, ס'איז געווען, איך האב שוין געוואוסט פאר וועמען זיך צו היטן וועמען ניט צו היטן. ס'איז געווען אזעלכע וואס איך האב געדארפט היטן, ס'איז געווען איך וויל נישט היינט דערמאנען אזא סוכן נפל, ער האט מיר גערודפט. ס'איז געווען ירמי', יא, שער, פון פלוגיאם, ער איז געווען דער פאליט פאדאוויס איז ער געווען ביי אונז. פון דעם האב איך געהאט צרות. א איד? א איד, יא. א פרי, אזא מאדנער חוצה, דאס נעמט זיך א פארגרעבטע זאך איז דאס געווען, ס'איז דאן איז ער געווען ביי זיי עכט מ'זאגט קולטורעלע און וועגן זיין קאמוניסטן האבן זייער געבייזערט זאכן, פון דעם האט מען זייער גערודפט געהערט. אהא, ווייל ער איז געווען א, ער איז געווען א פאליט. א פליט פאדאוויס איז ער געווען, און איז זיין אויפגאבע געווען מען זאגט ווייסט איך אריינפירן אין זייער גאנג אין זייער גייסט און דא ווען ער זאגט א. אבער אבער ער פלעגט נישט שטערן אדער ער פלעגט. יא ער פלעגט מיך שטערן און איך איז מיט די צונעמען מיט דער רב דער רבינס פאר די פויערים זאלן עס מאכן ווי זאגט ארונטערמאכן און פארקערט און וואס מער האט מען געמאכט פאר מיר איז געווען א גרעסערע כבוד דארטן. זיי האבן זייער געהאלטן די ליטווישע פון מיר. די גוים. די גוים מער געהאלטן און אן אידיש אויך, זיי זענען אינטעליגענטע מענטשן אויך, ווייס איך. עס הייסט די אידן די פראסטע, אבער די אידן פון. יא, געהאלטן האבן מיר, יא, געהאלטן, יא, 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 ס'איז געווען פארקערט, זיי האבן פון מיר זייער געהאלטן דאס שוין. דער כלל. און איך בין געווען נאך צו אזא מענטש, אין מיר, ס'איז געווען א מענטש, זענען געווען זייער צעבראכן פון די מלחמה, און איך אין די פרייע צייט פלעגן זיך אלע ארומקלייבן ארום מיר, פלעגן זיי אנהייבן רעדן פון גמרא און דערציילן פון זיי געבן מוט און בטחון, די די אידישע חברה אזוי ארום אזוי מיר האבן זיך אלעמאל זיך גרופירט די אידישע חברה און זיי האבן מיר הנאה געהאט, כ'פלעג זיי טרייסטן, כ'פלעג זיי דערציילן, און ווייסט דאך אנדערע זענען צעבראכן, אנדערע מוז ער העלפן, כ'האב זיי אלץ גערעדט מיט זיי, כ'האב זיי געהויבן זייער דעם שטימונג אין דער זאך, איז זיי אלע האבן געזוכט מיין געזעלשאפט. האבן זיי געזוכט מיין געזעלשאפט. ניין, דאס נישט געהאט קיין מער, כ'האב נישט גערעדט מיט זיי זיי פרעדיגן רעליגיע, איך האב נישט געפרעדיגט אזוי יא, נאר בכלל דער עצם רייד אז א מענטש דארף זיך נישט פארלירן, דאס האב איך, נו, דאס איז, דאס איז קיין, דאס האבן זיי נישט געשאדט, אז מ'זאל רעדן אז יענער, דאס האב איך געזען פון זיי אז אז דאס טשעפענען זיי ניט. להיפך, דאס הייבט די מאראל. יא, עס הייבט די מאראל, פארקערט, מ'דארף טאקע קעמפן האבן זיי גערעדט, מ'דארף טאקע קעמפן, דאס איינע, און מ'זאגט מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר זיכער זיי מנצח זיין, ווייל דאס איז א שנאה מ'זאגט געגן מענטשהייט, אומברענגען די מענטשהייט, און דער צייט פון רבונו של עולם באשאפן די מענטשהייט דארף עקזיסטירן, איז דאס א קאמף מ'זאגט געגן גאט און געגן אלעמען, איז דער גאט אויך פון דער זייט מ'זאגט און היטלער מוז פאלן. כ'האב אלץ מ'זאגט גערעדט אין זיי פון חוץ זיך טרעפן אין קאוונע אדער אין ווילנע, ווען זיי מיר דערמאנען די רייד וואס איך האב מיט זיי גערעדט. א חידוש. חידוש, יא, פון זיי גערעדט, וואס הייסט, זאגן זיי, וואס הייסט, יא, פון ביי מיר קומען מענטשן. און איך פלעג דאס אלץ דערציילן פון אמאליגע צייטן, איך האב זיך אזוי געטרייסט, איך האב זיי אפגעהאלטן. נו, דאס אבער איז נישט וויכטיג, אזוי יא. עס איז געווען נאך ישיבה בחורים אין ישיבה, אין ישיבה, עס איז געווען, עס איז געווען נאך איינער געווען פון ישיבה, ער האט געלערנט יענער אין פאניוועזש, ער איז געפאלן, איך געדענק אויפן פערעדאוואוי, איך האב געהאט א לוח פון צען, אויף צען יאר. אויף צען יאר? יא. איז זייענדיג אפילו אין מיליטער, זייענדיג אויפן פראנט, האב איך געוואוסט דעם טאג ווען ס'איז יום טוב, אלצדינג. ס'איז געווען יום כיפור מוז איך אייך ערשט זאגן, דאס איז איך געדענק דעם קאפעסווארעס אונזערער איז געהארגעט געווארן, פיינקייט פון א מענטשן, האב איך געפאסט, געהערט, און איך האב אים דערציילט. א ליטווינער, א ליטווינער איז דאס געווען, איך האב דיר דערציילט אמאל די מעשות, דער קאפעסווארעס האב איך אים געזאגט אז ביי אונז איז היינט יום טוב, דער טאג, און אזוי ארום האב איך געזאגט קען איך ניט גיין דארטן טון ארבעט איז א נאציס נאך אזעלכע איך וואלט וועלן איך בין עס איך בין א טיף איבערצייגטער א גלויביגער איך האב געוואוסט אז ער איז א גוטער מענטש געווען איך האב עס נאך אויסגעהאט פון אים אין זאכן און איך האב זיך געוועלן אז ער זאל מיר באפרייען דעם טאג האט ער מיר באפרייט האט אזא פאל געווען. געזאגט צוליב וואס? כ'האב געזאגט צוליב וואס היינט ביי אונז פאסט איך האב געזאגט היינט פאסט איך אלצדינג. און איך וויל קיין זאכן זיך, איך וויל נאר אז מ'זאל מיר לאזן די ברויט זאל מען מיר געבן, און פארקערט האט ער געזאגט פאר מיר איך זאל האבן וואס אפצופאסטן, ער האט געזאגט, האט ער געדענק איך דאמאלס נאר געהייסן האבן מיר בולוועס האב איך געהאט מיר געגעבן און מיט די ברויט, און דאס האב איך אפגעפאסט, דאס א קריסט וואס א מענטש וואס איך האב אליין גערעדט מיט אים האט מיר דאס געזאגט, און האט מיר ערלויבט די זאך, דאס איז א פאקט, איך געדענק אין די ערשטע פון די ערשטע. אזא קריסט. יא, אזא, מען דארף דערמאנען זיין נאמען. יא, אט איך האלט איך מוז אים. גוט איך וועל דערמאנען אמאל. ער געווען דער ערשטער ביי מיר דער דער יא, דאס איז א פאקט. א קאפעסוואדעס. קאפעסוואדעס איז ער געווען. ער איז געהארגעט געווארן דער אויפן ערשטן אנגריף איז ער געווען אין ביי אלעקסעיעווקע. זאגט מיר, ער געווען פון די אמאליגע ליטווישע ארמעי אדער פון די. ער קומט אויף מוז זיין א עלטער פון אמאליגע וואלט איך זאגן. ער איז געווען, דאס הייסט אידישע אמאליגע. ס'איז געווען סמעטאנישע דאס האלט איך, איך האלט אז ער מוז זיין א סמעטאנישער אויך צו זיין, איך ווייס ניט קלאר, קען איך ניט זאגן, נאר די פיינקייט דאס מוז איך אייך באטאנען דאס יא, און מיר דאכט זיך דאס קען איך באשטעטיגן דאס זיך אויף איציקער דעם פאקט. מיר ביידע האבן דאן געפאסט עס יום כיפור איז עס געווען, האט ער מיר אפגעלאזן דאס יא, און ער האט געזאגט פאר מיר איך זאל האבן וואס אפצופאסטן בולבעס ביי הייסט אויסטיילן פון קיך. ער זאגט מיר דעם לוח וואס ער האט געהאט אויף צען יאר. יא, דעם לוח האב איך געהאט אויף צען יאר. דאס האט. דאס איז געווען פאר דער קריג. ס'איז געווען פאר דער קריג האב איך אנגעהאט א לוח פון צען ביי גוטמאן איך געדענק איז געווען אויף צען יאר א לוח. יא ביי גרשון גוטמאן. יא און זעט איר דאס איז ווי זאגט דער פריער פארן מכה האב איך געהאט דעם לוח האב איך געוואוסט און פון דריי האבן זיך באזעצט ביי מיר אלע אידן ארום מיר אידיש איז געווען אידן וואס האבן געזוכט די יום טובים און דאס מוז איך זאגן ס'איז פארשידענע אידן געווען און געמאכט מיר א מנין האט מען נאך געמאכט וואס מען קען דאוונען. וואו האט מען געמאכט די מנין? מנין פלעגט מען מאכן דאס אזוי אין ארויסגיין אדער אויפן. אויפן פעלד וואו מ'מאכט א מנין. אבער ניט אלע טאג. ניט אלע טאג, דאס איז א פאל פון א יום טוב אזוי א יארצייט. וואס מיר האבן געקענט ווי געזאגט ווייניגער צייט פארברענגען אויף דערהיים. מיר האבן געהאט דעם ענין. אין וועלכע צייטן פלעגט מען עס מאכן? ס'איז נאך די קאמפן אויך? איידער איר זייט געראנעוועט געווארן איז דאס געווען? דאס איז געווען איידער מיר זענען געווען אויפן פראנט האט מען דאס יא געמאכט, און עס איז געווען א פאל ווייל מיר זענען געווען שוין אויפן פראנט, אויפן פראנט איז מיר געווען נאך לייכטער, נאך לייכטער, דער מענטש איז געווען מען זאגט אזוי, איר פארשטייט, ער דער דער מען זאגט דער קאמף פאר עקזיסטענץ, און דעם מען זאגט דעם דראנג נאכן לעבן. איז אפילו פרייע, אבער זיי האבן גענומען ווי מ'זאגט אלע מיטלען ווי מ'זאגט, איך ווייס נישט צו זיי האבן זיך געהאלטן אלעס אמונה'דיגע זייט, און צו צו אזוי רעדן די אידן אזוי און אזוי, איז עס מ'זאגט דער דער דאס זאל אויך העלפן, זיך אלע געבונדן ארום דערהיים, פלעגן זיי אלעמאל מיר פרעגן ווען איז דער יום טוב ווען איז דאס און ווען איז יענער, און ס'איז געווען גוט. איך געדענק אזוי אויך דאך אז דער זעלבער ווי רבי סווארין איז געווען זיין פאמיליע. סווארין. סווארין, איך האב איינס מיט די פרוי גערעדט, ער איז פון די זעלבע שטאט פון וואו מיין פרוי איז, א קופיסקער. ער איז געווען א פאניוועזשער ישיבה מאן, ער איז געווען ער איז נישט געווען צוגעפאסט אויף מיליטער, ער איז געווען א פיזיש ניט נאר געדענקען דאס קלאר אזוי ווי היינט, זענען מיר ביידע געווען אין די אקאפע, דאס הייסט אז די פערעדאוואיע ווי רופט זיך דאס אן אין עברית אויפן חזית, בחזית, קו החזית, חזית ריכטונג, דאס זענען געווען הונדרעט מעטער פון אונז געווען א דייטש, מיר זענען געשטאנען אין נאגארנא ווי דאס געווען דאן, הונדרעט מעטער איז דער דייטש געווען פון אונז, פאר הונדרעט מעטער, און דאס איז געווען ריכטיג פורים. ס'איז געווען פורים דאמאלס איז עס געווען. אה, געשטאנען די ליטווישע דיוויזיע. אוי, ס'איז ביים אנפאנג, ס'איז אין פעברואר. יא, ס'איז סדר חדר זאך. אה, דאמאלס איז געווען פורים, ס'איז געווען פורים איז עס געווען, פורים, ריכטיגע פורים איז עס געווען. אה, ס'איז פורים. האבן מיר מיטן לוח מיר ארויסגענומען און געזאגט היינט איז פורים און מ'דארף ציען, און געדענק ווי מיר האבן ביידע גערעדט מיט דער שעה אז דער אייבערשטער האט געגעבן אז ס'זאל זיין א נס. ס'מוז זיין א נס. איז געווען דאמאלס וואס איז געווען דער נס נאכהער? נאכהער עפעס אין א וואך ארום האט מען אונז ארונטערגענומען אונזער דיוויזיע פונעם פראנט. מ'האט פריער גוט צוקלאפט. יא יא, מ'האט גוט צוקלאפט, נאר דאס איז דערציילען דעם פאקט. דאמאלס זייט איר ניט פארוואונדעט געווארן? ניין, איך בין פיפטן יולי, פון פיפטן יולי, נאכהער, זענען מיר ארונטער אין וואלד זענען מיר אוועק דארטן, א וואלד פאזע. אנדערע האבן שוין דערציילט די זעלבע זאך, הא? איך זאג אנדערע האבן אייך שוין דערציילט אזא סארט פאל. אה, וועגן וואלד, אומעטום געווען א וואלד. אה, איך מיין איך מיין דאס צו זאגן, דאס איז געווען דעם יולי, דאס איז געווען פורים ריכטיג. אבער אהא, אבער דעם דריי און צוואנציגסטן פעברואר. איך ווייס אז ס'איז געווען פורים דאן, זאג איך. דאס איז געווען פורים דאן. ריכטיג פורים. זאגט איר צוליב אייער לוח האבן אסאך מענטשן. יא, אסאך האבן עס געוואוסט. כ'האב געהאט א קלייניקן סידור'ל האב איך נאך ארום, איך, מיט זיך, אויפן פראנט. דער טאנץ האט דאך נאך געוויזן אפילו דער. איר האט אים דא אהערגעבראכט? יא, איך האב אים. נו, יא. ער איז, דער סידור'ל איז אזא, האט א גרויסע היסטאריע האט ער מיט זיך. מיין ברודער איז געווען אין די וועלט מלחמה. אין די פערצנטן יאר איז ער געווען געפאנגענשאפט ביי די דייטשן, האט ער עס דאס געקראגן ביי זיי דעם לוח דעם דעם סידור'ל, און אויף דעם האב איך דעם זעלבן סידור'ל געהאט מיט זיך אין די תפילין אויפן דא אויפן פראנט, און כ'האב אים נאך היינט מיט די תפילין מיט מיט סידור'ל צוזאמען. און קיינמאל האט קיינער נישט געזוכט ביי אייך? אוי, אט דארט וויל איך דערציילן א מעשה וואס עס איז געווען, און דאס איז א באזונדערע ענין, איז אזוי אלע פרימארגן. איז וואס האב איך געהאט ווי אזוי די תפילין צו ארומטראגן האב איך נישט געטראגן אין ס'איז מ'האט אונז ארויסגעגעבן אזא טארבעצקע צו טראגן אויף זיך. משוק ושבוי. יא ושבוי משוק איז עס געהייסן אפילו אזוי יא ושבוי משוק איז עס געווען. אלע אינדערפרי פלעגט מען דאס הייסן ארויסשטעלן אלע גאנצע אונזער ראטע און ארויסטראגן וואס דו האסט דארט און ווייזן ווייזן. יא יא ווייזן אלץ וואס מ'האט דארט אינעווייניג. אזוי איז געווען דער געזעץ. אינדערפרי אין אוונט אלעמאל אזא מעשה. איז איך האב געהאלטן אלעמאל אזוי די תפילין, די תפילין מיטן סידור'ל אלעמאל אין קעסענע, און צווייטע קעסענע א פעלארעס דארט מיט די לוח האב איך געהאט מיט סמיכה האב איך אויסגעהיט אלצדינג מיינע, האט ער דארט עס געהאלטן. איך ווייס ניט עפעס א פאל וואס עס איז געווען, האב איך דאס גענומען צו כ'האב. אין א שבת, איך ווייס נישט ווי דאס איז געווען דער ענין, איך האב עס אריינגעלייגט די תפילין אין זעקל וואס מען טראגט אויפן רוקן, און קומט איך האב עס פארגעסן אזוי ארויסצונעמען, האט מען ביי מיר געקוקט און מען האט געעפנט און מען האט א קוק געגעבן און עס איז געווען דארטן דער מזכירה'ניק, מיט א בוראס ווארעס דא געהייסן, דאס הייסט ווי רופט זיך דאס אן אין עברית? א סטארשינא ס'איז דא פאר נאך א סטארשינא איז דא פריער בוראס וואדעס זיכער דאס איז פון דעם פון די גאנצע זוואד פון צאל פון רוסיש כ'ווייס נישט ווי דאס גייט אין עברית אין די דער יא אבער פארקערט. יא פארקערט פון דעם זוואד דארטן ציילט זיך קען זיין הונדערט מאן 200. קאמאנדיר זוואדא. קאמאנדיר זוואדא יא. הין און הער מיט א א פעקעלע ביי מיר געכאפט געהערט מיט א מגן דוד כ'האב דאך די תפילין צו דאס איז ווי די זאך איז. וואס זאגט נאך וואו דאס נאר ווייזן די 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 סטעיזשען אין טאלעס דארט נעם ארויס דארט נעם ארויס דאס דארט ווייסט אין צמדם וואו דארף ווייזן כ'האב די תפילה מיט דאס יא כ'האב דאס יא דאס איז צו שרייבן ביכער דאס זעה איך דאס זעה איך געדענק איך שוין אויך נאר דאס איז זאכן נו אין קליינע קען געפונען ביי מיר אויב א מגן דוד אויפן זעקעלע און קעסטעלעך תפילין געווארן א בושה בושה זיי צו אט דאס איז עס, זעט איר, אט דאס איז תפילין, אט דאס איז עס, אט דאס איז געווען מיין תפילין, די קליינע תפילין, מיט א יוד. דאס איז שוין, דאס איז דאס אן אנדערער, דאס איז שוין א יעקב, דאס איז אן, דאס איז שוין געווען אן אנדערער, יענער איז שוין ניטא דער זעקעלע, דאס איז אן אנדער זעקעלע, יא, א דיניקערער, אט דאס איז געווען די תפילין, קליינע תפילין, הייבט עס אן ארויסנעמען. אהא, קלייניקע טאקע. קליינע, קליינע, דאס איז גאר קליינע תפילין. פון בר מצוה נאך. יא, פון בר מצוה תפילין איז עס, פון בר מצוה תפילין. דאס איז מיין בר מצוה תפילין אט איז עס. פון בר מצוה תפילין, קליינע. זיי ביז אויפן פראנט, איר הערט? אט אזוי האב איך דאס געטראגן, און עס געהאלטן ביי זיך אין קעשענע. און דא האב איך פארגעסן, קומט איך ווייס ווי דאס איז, אין ביי מיר געפונען. ס'איז געווארן א גרויסער טומל. זיי האבן געוואוסט וואס דאס איז? זיי האבן נישט געוואוסט וואס דאס איז, אנדערע האבן נישט געוואוסט. רבי געווען האט נישט געוואוסט וואס דאס איז. מילא דאס האט דערגרייכט, מוז איך אייך זאגן, ביי דעם דער דער קאמיסאר פון באטליאן האט דערגרייכט דעם ענין, נישט גע'מסר'ט. ווער איז געווען דער קאמיסאר פון באטליאן? דאס איז דילמאן. דילמאן, אהא. דילמאן האט געהאט א מסירות איז ער געווען א רוצה ליטווין, איך ווייס נישט ווי דאס איז געווען מיט אים. מילא די ביטע האבן געהאלטן ביים גיין עפענען דארטן, רייסן די די תפילין. געזען אז אויב האט עס זיך עס גענייט וואס. מען האלט ווייסט וואס דער פארשטייער שפיאנאזש קען ער ווייסט וואס דאס איז, ער ווייסט וואס דאס איז. האט ער דערגרייכט געווען זייער ביטער, און איך האב געטענה'ט אז דאס איז א ענין פון א רעליגיעזע זאך, איין זאך איז געווען פאר מיר דער גליק איז געקומען צו גיין, דעמאלטס איז געווען פאר מאטעקן איז געווען מאיאר בובער, בובער, יע. בובער איז ער געווען קאמאנדיר פולקא, יע יע. אז צו אים האט דערגרייכט דעם ענין, ער איז דאך א איד. בובער איז געווען א איד? בובער איז א איד! בובער א איד! א רוסישער? א רוסישער איד! היינט איז ער קען זיין גענעראל זיין מסתמא, גרויסע סאוויעט סאיוז איז ער דאך. קאמיטעט, בובער. ווי איז ער געווען אין די דיוויזיע? נישט אין דיוויזיע. אבער נישט קיין סאך צייט. ער איז געווען א ער איז געווען א געוויסע צייט מיט מיר איז ער געווען א געוויסע צייט איז ער געווען. איך האב נאך אים געזאגט אלעס געראנגלט און מיך מער געפירט. און געהאלפן דעם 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 בובער'ל. אמאל א הילף א הילף. ער איז געווען פאר מאטעקן? פאר מאטעקן איז ער געווען. בובער, מאיאר בובער דאמאלס איז ער געווען. אינטערעסאנט מען דערמאנט אים יעצט ניט אזוי. קיינער דערמאנט אים ניט, הא? און ווי איר ווייסט פון אים? זייער ווייניג, אבער אין די ביכער דערמאנט אים גארניט, ניט מאטיאסקעס ניט אזוי, איך פארשטיי ניט וואס עס איז. זעט איר, און איך ווייס, דערצייל איך אייך. אז דאמאלס איז ער געווען מאיאר בובער, ער איז געווען דער קאמאנדיר פולקא, איז פאר פאר דעמען. פאר מאטעקן. פאר מאטעקן איז ער געווען. בובער. ס'איז געקומען בובער, ס'האט דערגרייכט אזוי ווייט, איז ער געקומען צו גיין. האט ער ארויסגעקומען און געוויזן עס שוין, האט ער זיי פאר אלעמען אויפגעקלערט, אה, ווייסט וואס דאס איז? פאר די רעליגיעזע פירט זיך און דאס אלצדינג און דאס איז דא, דאס איז וואס זיי אויפן קאפ און אויף די האנט, ליגט א געוויסע תפילין אין די זאכן. מילא איז געווארן דער ענין און מיר אוועקגעגעבן, האב איך זיי דאמאלס געפרעגט איין זאך דער עיקר אז זיי האבן נישט געעפנט, ווען זיי וואלטן עס מיר געעפנט האב איך נישט וואס צו דאווענען, האט דער אייבערשטער מיר געהאלפן צוגעשיקט דעם אידן, ס'איז געווען א שליח בובער, הערט איר א מעשה, דער בובער האט מיר געראטעוועט. דער בובער איז געווען א קאמוניסט אליין, ווייסט עס, ניין? מסתמא איז דאס שטעלט זיך פאר א רוסישער נאך, און א ווארעמער איד. זעט איר דאך, דאס איז געווען א נס פון הימל. און איר האט פריער געוואוסט ער איז א איד? יע, מיר געוואוסט אז ער איד. פאר דער יא, מיר געוואוסט, מאיאר בובער. ער זאגט מיר די איבעריגע אידן וואס האבן געווען אויפן האבן מיט א חוב געעפנט, וואס זענען געווען אנוועזנד, יע, יע, יע. זיי האבן זיך נישט געמישט, זיי האבן נישט געזאגט וואס. זיי האבן ווייס איך אלעס דאס רוב איז דאך געווען קאמוניסטן איז דאך געווען פארשידענע און אנדערע מער געזאגט אז דאס איז א רעליגיעזע זאך. אבער אין א צייט פון א פראנט ווייסט איך עפעס דער געבן פויער אויך. א גוטן ווארט האט האבן זיי מיר געזאגט עפעס אנדערע דאס איז א רעליגיעזע עניינים ווי מ'זאגט ס'איז א רעליגיעזע זאך מיט א שמייכל הין אהער אבער זיי האבן עס אנגענומען ערנסט ווייס איך דארט ווייס איך אזוי אז ס'איז נאך ס'איז אנטיסעמיטיזם איז געווען אבער נאך קוקן דא ס'איז געווען ניט צו די ס'איז געווען צווישן אידן ס'איז אידן האבן געלעבט מיט זיי אנדערע גוט איר ווייסט דאך אבער אין ס'רוב איז געווען אז מ'האט נאך דארטן גופא אויך פיינט געהאט דעם אידן. ווער די ליטווינער? ליטווינער, איך ווייס וואו דאס איז מיט דעם אידן ניט ניט געהאט. נאך אזעלכע האבן ניט געהאט אזוי. און דאס איז געווען די ענדע. בובער האט געראטעוועט דעם ענין. פון דאן אן האב איך געהאט באקאנטשאפט מיט דילמאנען. דילמאן האט זיך דערוואוסט, דאס הייסט אז נאכער האט בובער דערציילט, איך האב ביי בובערן דערציילט דעם גאנצן אינהאלט, יא, איך האב דאמאלס עפעס שוין אויסגעזאגט אז איך האב געלערנט אין אזא און אזא און אזוי בין איך פון אלצדינג. וויאזוי גייט מיט אים רוסיש? מיט. יא, אויף רוסיש, אויף רוסיש, אויף רוסיש, יא, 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 יא. פון אמאל האט ער דאך נישט געקענט קיין רוסיש. פון דאן האבן זיי דאך שוין געוואוסט, יא. מיר דאכט זיך אז בובער האט געהאט אידיש אויך, וואלט איך זאגן, ער קען אידיש אויך. אבער דאס געדענקט ער נישט. דאס ווייס איך נישט, דאס קען איך אייך נישט זאגן. און אויך דעם ענין איז פון דאן אן האט עס דולמאן, דילמאן, בין איך געווארן מיט אים ידידים. ער פלעגט מיר ספעציעל ארויסרופן. דער קאמיסאר? יא. און פארקערט, ניט ער איז געגאנגען ווי מ'זאגט עס מיר אגיטירן, ווי מ'זאגט קעגן רעליגיע און נאך אזעלכענע זאכן. נאר ס'איז געווען פריינטשאפט, האט זיך געוואלט פארקערט פארפולקאמען זיין, אים האט געהאט א אינטערעס מיט מיר צום רעדן אין רעליגיעזע פראגן פארשידענע, און כ'האב געהאט דאמאלס מ'זאגט גרויסע זאכן וואס איך האב געקענט דורכפירן. מיט וועלכע. ער האט מיר דאמאלס יא משכח געווען זיך פארשידענע ענינים אויפקלערן, ער האט געוואלט האבן אז. ווי פלעגט ער רעדן מיט אייך אויף רוסיש אדער אויף ליטוויש? ער האט דילמאן געדענק איך האט גערעדט דאכט זיך אויף ליטוויש האט ער גערעדט, ער האט גערעדט ליטוויש יא, ער איז געווען ליטוויש. אבער קיין מער פון דאן אן. ניין ניין קיין מער להיפך. און נאך להיפך דאמאלס האט ער געגעבן האט ער אנגעזאגט אז מען זאל מיר לאזן דאוונען. מען זאל מיר לאזן, מיר ערלויבן לאזן דאוונען. און מען זאל מיר קיין זאך מער ניט טשעפענען. און כ'האב געהאט געוויסע זאכן אויף קעגן אז איך פלעג זיך אמאל ווענדן וועגן יום טוב אדער נאך אזעלכע זאכן פלעגט מען מיר אזוי גע דאס הייסט ניט אפיציעל אז זאל עס הייסן א שטילערהייט אז איך פלעג זיך ווענדן פלעגט מען מיר מ'זאגט ערלויבן. ערלויבן. נאר פלעגט מען ארויסרופן אויף געוויסע שמועסן אלץ אין. רעליגיעזע פראגן און בכלל איז געווען זייער אינטערעסאנט די מענטשן. ער זאגט מיר אידישע קאמוניסטן זיי האבן זיך אויך אזוי געפירט צו אייך אדער מיט ניט מיט איז געווען לייכטער. ס'האט זיך אין קיזיכאר איז מיר אריינגעקריצט געווארן אט דער שער. אהא. כ'האב פון אים געליטן אויך געפערליך. שער. אט דער שער איז געווען א געווען א ביי אונז געהייסן א פאליטרוק. יע. ער איז דאך שוין געשטארבן. כ'וויל זיי ווידער דערמאנען. ירמיצקי, ירמי' שער. ער איז דאך געשטארבן, ניין? ער איז געשטארבן, יא. איך דארף נישט זאגן דערמאנען אפילו בכלל וועגן אידן שלעכטס וויל איך ניט רעדן, דאס איז זאל ער זיך ליגן זיין רו. איך האב פון אים געליטן. עס פאסירט אין. און דער דער האט מיר געראטעוועט, דילמאן. איך האב געליטן אויך. געהערט, און דילמאן און. פאדיסאן אליין האב איך געליטן. פאדיסאן, חנה'ס טאטן. חנה'ס טאטע? ער האט געהאט 25 יאר. יא איך ווייס. איך האב געליטן פון אים. וואס איז? ער איז געווען אין פאליציי אין געטא. ער איז געזעסן 25, ער איז באפרייט געווארן, יא. און זיין זון, און דעם איידעם האט מען ארונטערגענומען צוליב, צו די, און דעם זון האט מען ארונטערגענומען צוליב דעם נישט, דער זון איז דאך געווען אין, אין, א וואוילער בחור. זייער א וואוילער, חנא איז א וואוילער, און ער האט געליטן צו דעם טאטן. ער האט געליטן צו דעם טאטן. איר זעט אז איך, איך, פארוואס פרעג איך, מיר דערציילט איינער, רעסט, דוד רעסט. רעסט, איך האב בשעת געהאט א קאמאנדיר ביי אונז. ער האט געהאט א הויכן דארט. א קאמאנדיר געווען ביי אונז, רעכט צו. רעסט, רעסט, אויך א בורגנער. רעסט, געדענק איך. יא יא ער איז ער ער האט ווייסט דאס ניעווסקי אלעקסאנדער ניעווסקי אלסדינג האט ער מיר אמאל דערציילט א מעשה אז מ'האט אמאל געכאפט איינער לייגט תפילין אין דיוויזיע און דאס האט נישט געוואוסט אויף דעם אידישע חברה זאגט אז ער מאכט כישוף קעגן היטלערן. זאגט ער, נו אויב ער מאכט כישוף קעגן היטלער. מאכט עס אונטער איז גוט איז עס. איז אפשר דאס די זעלבע מעשה? קען זיין כישוף, איך דערצייל אייך די פאר דאס ווייס איך שוין ניט. איך דערצייל אייך דעם פאר, איר זעט דאך איך דערצייל אייך דעם פאקט. קען זיין אז ס'האט געדרייט אזא איינער, דאס קען זיין, דערצייל איך א פאקט. דערצייל איך א פאקט וואס מיט מיר איז פאסירט. און דאס איז מיינע תפילין פון בר מצוה, און אויפן פראנט. דא אין לאנד מיט א דריי יאר צוריק. ס'דארף איצט הערן וואס ווייסן מיר. זיי ווייסן מיר קלאר. אויף א מסיבה איז א חכמה. מיר האבן געלאכט טאקע. נו דאס איז אזוי ווי עס ביי מיר אויך איך פאלג דאך מיט פארקלאכן אנדערע ווייסט דאך שוין און איך האב זיך געהאט מיין מיין וועג איך ווער נתפעל צו מ'לאכט צו ניט. גוט יעצט. און דאס דערצייל איך אייך א פאקט מיט מיינע תפילין בובער און דער דילמאן און דאס האט מיר געראטעוועט. או. דאס איז דאן געווען. נו, און נאכער האט מען אונז ארונטערגעגעבן, דאס איז געווען זאג איך פורים. נאר איר ווייסט דעם רוסישן צו דעם ליד, דעם דאס דעם גויאישן צייט. דאס איז געווען די ערשטע קאמפן פון דיוויזיע. יא. די ערשטע קאמפן. ווי איבערגעשטאנען דאס איז ריכטיג פורים די חינוך מיט דעם זעלבן דעם דער ספרים, דאס איז א פאמיליע ווי געווען ספרים, ער איז אומגעקומען נעכטן. א טייערער בחור, מוז איך אייך זאגן, ער איז ווערט צו דערמאנט צו ווערן ער. פון וואנעט איז ער? א קופיסקער. אין דער ארמעי. ס'הייסט ער ווערט אזוי פארגעסן אז מ'ווייסט גאר קיינער ניט פון אים. ספרים. ספרים. ווי איז זיין ערשטער נאמען? ווער איז דער מערסטע? מ'קען זען א בנימין, בנימין ספרים. א טייערער בחור הערט א תמים. ווען מענטש איז אומגעקומען האט ער א סנאראד האט אים אפגעריסן. איך דאכט זיך איך האב געבראכט דעם גרוס פאר זיי, ניין ווארום? פאר מיינע אויגן. פאר וועם האט ער געבראכט דעם גרוס? ס'איז דא זיינע עלטערן זענען וואו זענען זיי דא אין ארץ ישראל? אין ווילנע געבליבן. אלנפאלס, ער, וואס איז ער געווען אויך א ישיבה בחור? א ישיבה בחור. אין פוניבז' איז ער געווען דאכט זיך. איז געווען ער און זשוכאוויצקי, זשוכאוויצקי און איך. און מער ווייסט מער ווייס איך ניט. און נאך פרומע אידן ווייסטו וואס זענען געווען? אידן וואס, מער ווייניגער, איך ווייס ניט, מ'קען דאס מעסטן. כ'וועל זאגן א דערווייל דאס ווייס איך ניט. אבער איך געדענק נאר, כ'ווייס אז ס'איז גרופּירט ארום מיר ס'איז געווען דער צענטער פון זיי אלעמען, ס'איז פון מיר געוואוסט די דיוויזיע. מ'האט מיר געוואוסט, אפילו אין ליטע איצט אפילו אין ווילנע ווייס איך דאך, מיר זענען היינט שוין גרויסע לייט און דאס ווייסן די מאנען און כמער און נאך דער נאך דער איינער בין איך געווארן פארקערט גרעסטער, אויב אפילו געגן דעם זעלבן שר, געגן דעם זעלבן שר ווי איך שוין געהאט ווייל איך האב געהאט די אונטערשטיצונג פון די העכערע. איז דעריבער זיך דעם אלץ מ'זאגט אזוי ווערט דעם וואס מיט מיט מיאוסע ווערטער געגן געגן א ישיבה בחור נאך איך מיין איך ניט איבעררעדן. אבער אבער פאר זאקאן האט מען אייך גארניט געקענט. ניין קיין זאך ניט געטאן. איז ער געווען א גוטער סאלדאט? א גוטער סאלדאט, כ'האב אלצדינג אויסגעהיט און אלצדינג, און פארקערט זיי מיר ערלויבט אז איך קען דאווענען אפילו. דאס זעלבע ביי די און צו פון צייט צו צייט פלעגט ער מיר ארויסרופן זיך מיט דיר שמועסן, ווען מיר גייען שפאצירן, און פלעג איך אים דערציילן פון תלמוד זאכן און אונז אזוי דורכרעדן. יעצט אזוי, אז ס'איז געווען יארצייטן ביי ביי מענטשן אדער דאס. יארצייטן פלעגט מען מאכן. ווי פלעגן זיי וויסן דעם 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 טאג? דעם טאג איז אזוי, דורך מיר האבן זיי אלצדינג געוואוסט. אלץ דורך מיר האט זיך גרופירט. איז די יארצייטן האבן מענטשן געקענט וויסן פון מיין ראטע. פון אנדערש פלעגט מען אויך קומען ביי מיר פרעגן. איבערהויפט פלעגט זיין לייכט צו מאכן אין אזא יארצייט אז מען פלעגט זיין אויפן פעלד, פלעגן ארויסגיין אויפן פעלד דארטן צו הייסן די זענאציעס נאכדעם. נו, און נאכער ווייסט איך לאזט מען אדער זיין אטעם לאזט מען זיך אפרוען אויף צען מינוט. א פערעקורקע. א פערעקורקע וועט עס הייסן. זיך אויסרייכערן. פלעגן מיר זיך אוועקגיין, מיר האבן שוין געוואוסט, זיך אוועקגיין אין א זייט און מאכן זיך דעם מנין. אדער אדער מיר זענען געלעגן אויפן פראנט אין די זעמלאנקעס. זעמלאנקעס דאס הייסט אין די ערד אין די די וואסער. זיי זענען הייליגע אידן און דארטן גופא פלעגן מיר זיך דאווענען. אין זעמלאנקע. דער ליטווינער אליין איז אויך פלעגט מיר פון געבן פון מיר ווי פון מיר האט ער אלעמאל געהאלטן צו נאך א זאך. ערשטנס האבן זיי געוואוסט איך בין א גוטער סאלדאט א געהארכזאמער, און דערצו האבן זיי פון מיר געהאט א טובה פלעגט ער האבן. איך פלעג זיך ניט רייכערן. און זיי פארן רייכערן פלעגן זיך קענען אוועקגעבן די ברייט מיט אלצדינג רייכערן. איך גראדע מוז איך באטאנען איך האב געהאט א זווירבליש האט ער געהייסן א דאסקירעניק דאס גע א שלעכטער פויער הערט. אים האט מען ניט אראפגעווארפן שפעטער אלס פארטיזאן? איך קען אייך ניט זאגן וואס איז א זווירבליש הערט. דאס איז אן אנדערער. דאס איז אן אנדערער. אבער איך האב געהאט איך האב געהאט זווירבליש און געהאט און נאך איינער. ער איז געווען א שלעכטער מיר דאכט זיך אויף אים איז געווען א משפט אויף צו אויף אים איז געווען א שונא ישראל הערט. אנטיסעמיט. ער פלעגט די אידן פארקערט וואשן מער דעם דיל און שיקן און נאך אזעלכענע זאכן. און ביי מיר כ'האב געהאט אים אן אויג. מיט וואס? ערשטנס בין איך געווען א סאלדאט כ'בין אלץ געפאלגט, כ'בין קיינמאל ניט אריין אנטקעגן. ביי אונז אידן פלעגן זיין וועלן אנרעדן זיך, ווייסט דאך, א פויער איז הין אהער. און איך בין געווען א געהארכזאמער. און צווייטנס פלעג איך אים אוועקגעבן די טאביק. טאביק דאס איז פאר אים די נשמה. געהאט אסאך טעם פאר זיך טיילן א סאלדאטן טאביק, קלייניגקייט. פלעגט איר אוועקגעבן? איך האב אים אוועקגעגעבן. האב איך געהאט די בעסטע אויג, געהערט. איז וואס איך האב געוואלט פלעג איך ביי אים קענען אויספירן. איז אלעמאל מיר דראגאסווארקו די דאס איז געווען געפערליך. אלעס. אה, וואס רעדט איר? דעם בעסטן איז געווען מיט חבר. חבריש, יא. אז איז דאווענען איז דאס, טו וואס דו ווילסט. טו וואס דו ווילסט. און דאס האט מיר געהאט נאך מ'זאגט דעם גוטן נאמען. מיט מיט דריי נאך, וואס איך קען אונטערקויפן מיט מיט. ער זאגט מיר, אין אנדערע פאלקן איז דאך נישט געווען אזא איד. ווי פלעגט מען טון אין אנדערע פאלקן? ווייס איך טאקע נישט, וועל איך זאגן אנדערע פאלקן ווייס איך נישט ווער עס איז, נאר איך האלט אז אין פאר אין אזא צאל פון אידן. האבן זיך געוויס געפונען רעליגיעזע מענטשן, וואס אין טוב צו רעדן וואס זיי זענען געווען, און אפילו די וואס זענען געפארן, מען דארף דאך נישט זאגן ווי מען זיך זענען געלאפן נאך פארטייענע קאמוניסטן, ס'איז געלאפן מענטשן וואס זענען און יעצט ווי דער ליטווישער, דעריבער האלט איך אז יעצט ווי דער ליטווישער איד, וואס ער האט געהאט איז ער געווען דורכגעדרונגען מיטן גייסט ווי א איד, אז דאך בכלל דער קאמוניזם איז דאך נישט לאנג געווען ביי אונז נאך, אז דאך נאך נישט איבערגעפירט געווארן אזוי פיל. דער אידישער יוגנט איז דאך אבער. מיין איך געווען אביסל פרייליך. עס איז געווען פרייליך, אבער זיי פאראן ווערט נאך אנדערש, בשעת אז דראט דער געפאר פון טויט איז ביי מענטשן, מען זאגט ווערט אזוי אבערגלויבעריש, ער גלייבט אין אלצדינג דאן. ריכטיג. איך אלס א מאמין איז ביי מיר דאס נישט געווען אבערגלויבעריש, פארקערט ס'מיר פארשטארקט די אמונה מער. האט דער אייבערשטער האט מיר העלפן דורך זאכן אדער איך האב געזען, איך האב געזען ניסים, מען הערט זאכן ניסים וואס איך וועל אייך זאגן, מענטשן פרעגן וואו איז ניסים, איך האב געזען ניסים. אין קריג? יא, אין קריג האב איך געזען ניסים. און די גאנצע די גאנצע צייט אפילו ביזן קומען ביז איצט האב איך געווען מיט ניסים. ווי בין דורכגעגאנגען הלוואי ווייטער. געהערט הלוואי ווייטער הערט איך דארף דאס איז דאס איז א זאך. דעריבער זאג איך איר גלייבט ווי אנדערע. אז דער מאמענט פון טויט ווי מ'זעט, מ'האט געזען הרוגים, מ'האט געזען נאך זאכן, מ'האט געזען אז דער מענטש האט קיין ווערדע ניט, דאמאלס איז שוין דא דער געדאנק פון מ'זאגט פריי און פיליזאפירן נאך אזא זאך, דאמאלס איז דער יעדער איינער ווי מ'זאגט מיטן געדאנק די העלפט אידן פארן טויט און וואס האבן געגייסעסט האבן געזאגט וידוי אדער? איך האב געהערט, איך האב געהערט, דאס האב איך יא געהערט, אבער ווער קוקט עס אייך אריין, ווער קוקט עס, מ'האט געשריען אידן גאט ראטעווע מיר, העלף מיר, ס'איז געווען מיט אפענע בייכער, ראנעט וואס איך קען, מיר קוקן דאמאלס ניט, קיינער קוקט ניט, יעדער איינער איז אבער איז א, ווייל יעצט ווי דערקלערט אז אין פינף מינוט ארום אדער אין א מינוט בין איך יא דאס פארשטיי אבער א רואיגן וידוי האט איר אמאל געהערט? איך האב געהערט, וואס האט מיר איינער אנגעזאגט, כ'דענק נישט. עס קומט דאך פאר אז. יא, איך ווייס איינער מיט מיר, מיט מיר איז געשטאנען איינער, איך האב אמאל דיר דערציילט די מעשה, איך זעץ איך האב פארגעסן, איך האב אמאל דערציילט א פרוי, יא, ער האט א פרוי מיט קינדער, אבער ער איז מיט מיר געשטאנען אין דער אקאפע, הערט, דאס איז געווען וואו וועל איך זאגן ביי נאגארנאווע, אין פינפטן יולי איז געווען דעם גרעסטן אנגריף, דער דייטש האט געהאט עפעס א נייע ערפינדונג, אזא סארט באמבע, ניט זי פייפט, ניט זי עס הערט זיך פון איר, נאר פלוצלינג גיט א פאל אראפ פונקט לעבן אייך אין א שטיינדל, שטילערהייט, וואס רייסט אויף. אזא סארט. ער איז געווען מיט מיר צוזאמען, ער זיצט לעבן מיר דאס. איך האב דאן בין געווארן געראנעט, איך האב געהאלטן אביסל די האנט, איז ער זיך געגעבן א לויף אויף דער הייך, אזא סארט באמבע, ס'איז בין איך געווען איינגעבויגן, די גאנצע קאפ בין איך געווען איינגעבויגן. ביי מיר געבעטן. ווער? דערצייל איך א פאל. ער איז געווען מיט מיר צוזאמען אין דער אקאפע. איז גראדע אט אויף די שטאט באמבעלעך, ניט קיין גרויסע זענען זיי, ניט מען הערט זיי לויפנדיג, אז די אנדערע וואס הערט ס'פייפט, אוה א מינע עס גייט ארויף יא יא עס זאגט אן. זאגט עס אן קען מען זיך ווי עס איז, דאס איז אזא זאך וואס איך ווייס גארניט. פלוצלונג. עס גייט דאך אזא פאל אוועק אזא אנדערשער און זי רייסט זיך אויף לעבן אייך. יא. אז איינע איז אריינגעפאלן איבער אזא א צוויי מעטער פון מיר, דריי מעטער איז ער געווען. און אלץ פלעגט ער אלץ מיט מיר רעדן, איך ווי איך פלעג אים אלץ טרייסטן, ער האט געהאט א פרוי ביז מיט קינדער האט ער געהאט אין רוסלאנד. א ליטווישער איד? א ליטווישער איד, געדענק ניט פון וואנעט ער איז געווען, געדענק איך ניט, פלעג איך אלץ רעדן מיט אים, און ער פלעגט מיר אלץ זאגן, אוי, זאגט ער, אייער רעדעס גיט מיר אריין א נייע א נייע נשמה, פלעגט אלץ זאגן אז דער אייבערשטער וועט מיר העלפן, איך וועל בלייבן לעבן, וועט מען בלייבן די בעסטע גוטע פריינט, וועט זיין דער מענטש, זאגט ער, וואס וועט מיר געגעבן מוט פון אלצדינג אריבערצוטראגן. מער. ער פלעגט מיר דערציילן פון זיין ווייב, ער האט א ווייב מיט קינדער, און ער בעט עס ביי גאט, ווי זאגט בעט ער דאס און ער פלעגט מיר בעטן איך זאל זיך אויך מתפלל זיין פאר אים אויך, פלעגט ביי מיר טאקע נעמען אויך דעם סידור'ל פלעגט ער נעמען און זאגן דארטן תהילים, ער האט מיר אמאל דערציילט קיין גרויס פרומער איז ער ניט געווען, נאר אז ס'איז דא זייענדיג מיט מיר האט זיך געטראפן זעט ער דא ווי מ'זאגט דער גלייבן האלט אויף די מענטשן, האט ער מיר געזאגט. נו, אט אזוי רעדנדיג. איז אריין אט די קליינע באמבעלע ריכטיג ביי אונז אין אקאפע און ס'האט איהם געטראפן ריכטיג אין רוקן און איז פאר אונז געדאכט ס'האט אים פונאנדערגעריסן דער גאנצער רוקן איך האב עס געזעהן פשוט ווי די לונג פון דעם מענטשן ער האט נאך געלעבט דער מענטש און ער האט מיר געזאגט דאמאלסט ווי האט ער געזאגט. האט ער ווי אנטקעגן דער ריין וואס ער זאגט צו א מענטש האט ווי זאגט געשטארבן מיט וידוי מיט נאך האט ער געשריגן געשריען שמע ישראל האט ער געשריען צום רבונו של עולם געבעטן אים ער זאל בלייבן לעבן און אז שטענדיג מען זאל בלייבן זאגט פון איצטער אן צו זיין זאגט פאר א איבערגעבענער איד א פרומער איד א בית מדרש איד ווי דער מענטש גערעדט מיט מיר און ער האט מיר עפעס אנגעזאגט איי און דאס האט ער געזאגט נאך אז אויב ער אין פאל ער האט געשפירט קענטיג אז ער גייט אויס אין פאל. אז איך וועל בלייבן געזונט, איך וועל דורכגיין דעם פראנט און בלייבן לעבן. האט ער מיר דאן געהאט געזאגט דאכט זיך אן אדרעס וואו ס'לעבט דארטן זענען די פרוי, זאל איך זיי דערציילן די פרוי און ווי ס'פאסירט מיט איהם אלצדינג, און דאס האט ער מיר אויך געזאגט איך זאל זעהן און זאגן די פרוי אז זי זאל האדעווען די קינדער אלס אידן איבערגעבענע פאר די אידן און פאר די אידישע אמונה, דאס האט ער מיר געזאגט פארן טויט, און נאכער בין איך וועגן דעם פערזאן האב איך זיך פאראינטערעסירט, און נאכער האב איך זיך דערוואוסט מ'האט אים ארויסגעפירט אין שפיטאל איז געשטארבן אזא מענטש וואס האט געקענט לעבן. און זיין פרוי האט ער נישט געפונען? די פרוי האט ער געפונען נישט. נאכער ווייטער אין פראנטן איז פאר פארלארן געגאנגען די פרוי ווייס עד היום ווי איז מען געבליבן דאס יאר. דאס איז א פאקט פון א מענטש פון דאס יאר. א פרוי פון צוויי קינדער איך געדענק נישט איך ווייס נאך די מעשה ווען ער דערציילט דאס. זיין איך דיר אן דעם פאקט. דאס ליגט מיר עד היום אין זיכרון און איך ווייס נישט פון ווען אזא פרוי. דאס אזא זאך קענט איר אויפנעמען קלאר אזא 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 בילד. ער זאגט מיר להבדיל ביי די גוים ביי זיי ביי זיי האט זיך געשפירט א רעליגיעזיקייט. ביי זיי? איך וועל זאגן אזוי. ער האט אמאל געשריגן יעזוס מאריא. דאס איז דא דאס איז אלע ווייל דאס אויף אלע אלע פראנטן. אלע פראנטן היינט יא די פארטייען אפילו. אה ס'רעדט איר דא דאס איז דאס איז דאס איז צו אדער ביי זיי איז געווארן ווי מ'זאגט א פאלקסווערטל אדער ביי אנדערע זענען טאקע ווי מ'זאגט רעליגיעז. ס'איז דאס איז ביי זיי געווען דאס איז ביי זיי געווען. ס'איז געווען גוים וואס האבן זיך געצעלעמט אויך. דאס האב איך ניט אנגעמערקט, איך וועל זאגן אז איך האב אויף אזויפיל זיך געקלאגט ביי זיי, ביי אונז איז מער, איך האב אלץ מער אידן האב איך אלץ מער געהאט געזען דאס איז מער. וויפיל אידן מיינט מען זענען געווען אין דיוויזיע? איך וועל אייך זאגן אזוי, דיוויזיע אידן, דאס איז קלאר, צו איר וויסט יעדעם פראצענט צו ניט, אז אידן זענען געווען מערער ווי זייערע, דאס איז א הונדערט פראצענטיגע זאך. ביים אנפאנג. די גאנצע צייט איז דאך געווען מער נאכער אז ס'קומט איר די נייע פון נו ווייס איך ניט מ'האט דאך אונז אויסגעהארגעט דאס הייסט מ'האט אויסגעהארגעט די ליטווישע דיוויזיע הייסט אז מ'האט אויסגעהארגעט אידן דא אונזער אידן האבן פארלארן אסאך אידן דאס איז קלאר איר קענט מעסטן די פראצענטן איך וועל אייך זאגן געוויסע צאלן אויב האט זיך געציילט א דיוויזיע ווייס איך ניט פון 10,000 מאן דארף מען זיכער אננעמען אז ס'איז געווען מ'זאגט 8,000 מאן איז געווען אידן ווייל דער שכל זאגט אייך אז ווער איז געלאפן וועמען איז ווער איז געווען געצוואונגען צו לויפן פון ביידע זייטן זענען געלאפן דאך אידן, ווייל דער שונא איז דאך געווען אויף דעם אידן, דעם ליטווינער וואלט מען דאך געטשעפעט, נאר וואס דען איז געווען אזעלכע וואס זענען געווען די קאמוניסטן, די יונגע, פון די ארמעי, פון די רעגולערע אקטיוויסטן, רעגולערע ארמעי דא, נו וויפיל זענען זיי געווען, זיי האבן זיך נישט געציילט אין די טויזנטער, און די וואס זענען צום דורכגאנג סמעטענע זענען זיי געווען נאציאנאליסטן אסאך, זענען זיי געבליבן אויך אסאך אידן, און זיי האבן נאכער געהארגעט אידן, אז זיי האבן אליין נאכער געהארגעט אידן נאך. מען פארשטייט אז אזוי ארום איז געווען מ'זאגט קליינע פראצענטן לגבי די אידן וויפיל ס'איז געווען, אט איך ווייס דאך אין מיינע מיר זענען געווען א ראטע פון הוילע אידן, הוילע אידן האבן דארט האבן זיך טרעפן מיט נאך ראטעס און זענען געווען הוילע אידן זענען מיר אלץ געווען אידן, מיר האבן געקענט זינגען אידישע לידער. און מ'האט געזונגען אויך? מ'האט געזונגען אידישע לידער אויך. נאר ביי דעם אפיציעל אז מ'גייט זיך מיט די שטרוי זאל עס מיט האט נישט מ'זאגט דעמאנסטרירט אזעלכע זאכן, אבער מ'זאגט אין אפרוען זיך אין די וועלדער מ'זאל פלעגן זיצן זיצן און זינגען אידישע לידער פלעגט מען זינגען. דאס האט מען נישט געהאט קיין מורא. דאס האט מען נישט געהאט מורא, ס'געווען הויל צווישן זיך אידן, זענען זיי געווען. יעצט אז אידישע קאמאנדירן איז געווען. א איד האט געקענט ווערן א קאמאנדיר יא דאס איז געווען. גוי אדער ניט? דאס איז געווען קאמאנדירן. אבער מיט די זעלבע לייכטקייט האט געקענט ווערן א איד א אדער ס'איז געווען א. א קאמאנדיר צו צו ווערן. נו איך וועל זאגן אזוי, די ערשטע צייטן, איך וועל דיר זאגן אזוי, די ערשטע צייטן איז עס יא געווען, געווען לייכט, זיי האבן דאך נישט געהאט קיין אייגענע עכט די ליטווינער, זיי האבן נישט געהאט, איז די ערשטע צייטן דאך אזוי אוועקגעגאנגען, איז עס יא געקענט ווערן, זיי זענען געווארן אסאך, איך ווייס אז ס'איז געווען אסאך אידישע, זיי זענען געווען אידישע אפיצירן, אסאך. יעצט די אידישע חברה האבן געוועלט בעסער דינען ביי א אידישן קאמאנדיר אדער ביי א גויאישן? כ'וועל זאגן אזוי. ס'איז אמאל א גוי'אישקער געווען בעסער ווי א אידישער. ס'איז געווען אין געוויסע פאלן ווי ער האט געטראפן. ס'איז געווען אזעלכע וואס זענען אזעלכע פארביסענע, אזעלכע פארביסענע וואס ביי א פויער האט מען בעסער געקענט זיין ווי איידער ביי זיין מנהל. ס'איז דא אין קאוונע יפה. יפה, יא, ווייס איך. יפה, ער איז אויך געווען אמאל א קאמאנדיר וואס איז געווען א פאליטרוק. כ'ווייס וואס ער איז געווען. מיט פיל דערציילט מיר א מעשה מיט פיל. יא, עס איז געווארן א אגדה ווי מען זאגט. זעהר ער דערציילט זיך ער האט געקלומט די דיוויזיע פון מיר, ווייל ווער ווייס עס ניט. יעצט אזוי, א אידישן ווארט חוץ אייער סידור'ל אדער חוץ אייער לוח האט איר געזען אין דיוויזיע? א אידישן צייטונג, ס'איז געווען פון מאסקווע דער קיין זאך נישט געזען. אייניקייט אדער כ'האב עס קיין זאך נישט געזען. ניין. קיין זאך נישט געזען, איך וועל זאגן אפשר איז אנגעקומען אין שטאב, די העכערע האבן דאס אפשר יא געמערקט, אבער מיר פשוטע סאלדאטן אין דער שעה האט מען אונז נישט האבן אונז געזוכט די אנטוויקלונג פון א אידישן צייטונג נאך אזעלכע אין פארלויף געזאגן דארטן דער פאליטרוק, אלע זונטאג דארף זיך אלעס רעדן פאר אונז, דער קאמיסאר האט עס געהייסן, און מיר האבן נישט געהאט קיין קיינע. יעצט אזוי אין אין עס איז געווען מיטינגן, פאליטישע מיטינגן, איז פלעגט מען רעדן אמאל אויף אידיש אויך אויף די מיטינגן? איך האב עס קיינמאל נישט געהערט. איך נישט געהערט. איך האב עס נישט געהערט. דאס ווייס איך נישט. דאס האב איך נישט, איך האב עס קיינמאל נישט געהערט. ס'זענען געקומען פאנעצקיס אמאל, מיט וויסנעצקיס זענען זיי געווען דארט אין טעאטער נעמען מעשיות, אבער איך האב נישט געהערט. טולא, אין טולא טעאטער. יא, אבער איך האב נישט געהערט פון זיי אז מ'זאל רעדן אויף אידיש האב איך נישט געהערט. פארקערט, איך האב געזען פון אנדערע אונזערע די זעלבע אידן פלעגן אויך וועלן רעדן אויף אידיש די קאמאנדירן פלעגן וועלן מ'זאל רעדן זיי ליטווישע אדער נאך אזעלכע רוסיש. אפיציעל. אפיציעל, איך ווייס, ס'געווען פארשידענע זאכן, אפיציעל רעדן ליטוויש. מיר האבן פריער גערעדט וועגן געפאלענע, ס'איז געווען מ'האט אמאל אויף א אידישן קבר געמאכט א ספעציעלן סימן איז געווען? איך וועל זאגן דאך פאסט זיך קיין קבר נישט געווען, וואס פאסט זיך דארטן א מאסן קבר, פארשטיי איך. עס האט דאך נישט געטראגן כאראקטער מ'האט דאך נישט געלייגט קיין אכט אויף א יחיד דארטן, אז ס'איז געפאלן טויזענטער. ריכטיג. הייסט עס אז קיינער האט נישט געלייגט קיין אכט אויף דעם. אבער אמאל איז דאך געפאלן איין איינצלנער, אמאל פאסירט איין איינצלנער און ס'איז א גאנץ רואיגע צייט. פלעגט מען א ברעטל ארויפשטעלן א דאס דאס איז דאס איז דאס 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 נישט געדענק איך אזעלכע זאכן, איך ווייס מער אין אלעקסעיווקע האט מען צונויפגענומען דארטן און געווען נישט ווייט פון זיי די תיפלה דארטן געווען און דארט האט מען זיי אלעמען מקבר געווען אין איין אין איינעם מ'נעמט עס ארונטער דאס הייסט עס גייט דער פראנט דער קאמף ווי מען זאגט קלערט מען נישט וועגן א צווייטן דער קרעכץ פון א צווייטן רירט מיר ניט פארוואס ווייל איך האלט אין די לאגע וואס איך זעה אים. האלט איך וועל איך זיין באלד אין א מינוט ארום. און איבערהויפט אין די סארט מענטשן וואס זענען גאר שווער קראנק און וואס מיט יעדע סצענע קוקט מען קוקט מען גארניט, מען קוקט זיי אויף זיי ניט. אידן פלעגן זיך צו העלפן איינע די אנדערע, ווי קען מען זאגן. אין וואס פאר א הילף מיינט איר? אין די הילף הייסט עס. דאס פרעג איך אייך, וואס פאר א מין הילף איז געווען דארטן מעגליך בכלל? אט וועל איך אייך זאגן וואס הייסט מעגליך געווען. די הילף פון א סאלדאט באשטייט איידער ער גייט ארויס אויפן פראנט, דער פראנט אין געוויסע אין געוויסע אין א געוויסן הינזיכט איז געווען דער פראנט א מעלה פארן סאלדאט, מיט וואס דער פרענקן דער סאלדאט בשעת ער איז אין דער ארמיי פעלט אים צוויי זאכן, שלאפן, רואיגקייט, ער איז שטענדיג אין מ'זאגט ער איז שטענדיג אין פארהארעוועט ער איז שטענדיג מיד און ער איז הונגעריג. ער עסט ניט צו דער זאַט שטענדיק. ער לײַדט, ער לײַדט הונגער. איז דאָס אַזױ? אין װאָס באַשטײט דען די הילף פֿון אַ סאָלדאַט? נײטיקט ער זיך אַזױ, דאַרף ער האָבן טאַביק. ס'איז מענטשן, װאָס זײ אָן אָן דער הײם קענען זײ ניט אױסקומען. אָדער אָפּעסן זײַן אַ ביסל. איז אָט איז באַשטאַנען די הילף. מוז איך אײַך זאָגן, איך האָב יאָ געקראָגן הילף. װי אַזױ איז דאָס געװען? די מענטשן. וואס האבן געארבייט אין טראנספארט איז זיי געווען גוט. מיט וואס ערקלערט זיך דאס? מיט די פורן? יא. זיי פלעגן פארן, זיי פלעגן זיך טרעפן מיט ציווילע מענטשן. ציווילע מענטשן איז אזוי, אדער זיי פלעגן קריגן פון זיי דירעקט בולוועס, אדער ס'איז געווען נאך א זאך, זיי האבן געקענט מאכן עפעס א אויסבייטן וואס, אויסבייטן וואס, אזוי ארום אז זיי עסן ברויט, כ'וועל זאגן דער עסן אין בוטער נאך א די סארט עניינים, אבער הערינג, פיש און דארטן. ברויט האבן זיי געהאט. זיי האבן געהאט. איך, מ'האט מיר געוואוסט, איך האב דאך געהאט באקאנטע דארטן, און מ'האט מיר געוואוסט אז איך היט זיך אפ נאך מיטן עסן, פלעג איך זיך מיט די טראנספארט, פלעג איך זיך טרעפן מיט די מענטשן, ביי זיי פלעג איך זיך מיט זיי טרעפן אין טראנספארט, און ס'האט געארבעט מענטשן וואס זענען געווען אין באד, האבן זיי דארטן געארבעט, ספעציעל. און דארטן פלעגן די מענטשן וואס האבן געארבעט ביים באד זענען געווען אלעמאל פון די אידישע מער איבערהויפט זענען געווען מיני אידן פלעגן אלץ אריינקריכן אין די ערטער איז די מענטשן זענען אמאל געווען באזארגט מיט עסן זיי פלעגן ניט האבן קיין זאנאטעס האבן זיי ניט געהאט איר פארשטייט נאכער פלעגן זיך טרעפן מיט די טראנספארט מענטשן פלעגן קומען פלעגן זיי געבן ברויטן אסאך איז איך אז איך פלעגט אונזער ראטע גיין אונזער נאך די ראטע פלעגט גיין דארטן אין מרחץ. פלעג איך זיך טרעפן מיט די מענטשן וואס זיי האבן באקאנט געוואוסט זיי פלעגן מיר געבן ברויט געהערט מיט פיש פלעגן מיר אנשטאפן דאס אין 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 זיי געוואוסט שוין אלסדינג אט האב איך געשפירט א הילף. אי אלעס הילף און אי א אידישע הארץ האט געשפירט דארט נאך. און עס איז ניט אויסגעשלאסן אז ניט נאר מיר אומזיסט. אומזיסט. ווייל זיי דארפן, זיי האבן גענוג ווי זיי געזאגט, זיי האבן גענוג. און פאר מיר איז דאמאלס א לעבנס פראגע. איך ווי איך וועל זיך נאך אפהיטן, און איך האלט אז און איך האב אליין געזען ניט נאר מיר, און נאך אידן אויך. ווייל זיי האבן געוואוסט, זיי האבן דערקענט ווי מיר אויסזעען אונזערע פענעמער, אז מען לעכצט נאך ברויט, מען זעט ווי דער סאלדאט שפירט מיט צו איין הארץ ווערט מען נאם וואס עס פאדערט אים, און דאס און דאס און דאס איז געווען א גרויסע הילף האבן מיר געשפירט. דאס שפיר איך דא אז די פראגע וואס איר זאגט מיר צו אידן האבן זיך געהאלפן אין די אין די זיי האבן אייך געקענט פון פריער די אידן וואס האבן אייך געהאלפן? וואס הייסט פון פריער? מ'האט געוואוסט פון מיר, מ'האט זיך באקענט, ווייסט דאך וואנען ביסטו, וואס דאך, מ'קומט אבער ווער איז געווען שטעטלשע אדער? ניט קיין שטעטלשע, ליטווישע אידן. נאר יא, נאר ליטווישע אידן. גאר ניט געוואוסט פון פריער? ניט געוואוסט פון פריער. נאר אידן האבן מיט מיר זיך פונאנדערגערעדט און אזוי און אזוי, און מ'האט זיי איבערגעגעבן אז די דארף תרומה און נאך אזעלכע און איך האב דערציילט, האט מען מיר געגעבן ברויט. און אזוי איך פלעג זיך טרעפן מיט טראנספארט מיטלען איבערהויפט פון די, ווייל פארוואס באטאן איך די? ווייל זיי האבן געהאט. אונזערע פליטים וואס זענען געווען מען זאגט די גיין מיטן ביקס, איז דאך געווען די נארמע. די נארמע קען מען דאך ניט נעמען מען זאגט פון א יענער גיט דאך 300 גראם אדער א האלבן א האלבע קילא ברויט דאך א טאג. ווי פארשטייט קען מען קען מען זיך ניט טיילן אין די זאכן. נאר האט פאסירן פאלן אז מ'פלעגט טיילן זיך בולוועס, האט איר האט איך איך פלעג איך איך אליין האב געהאלפן מענטשן. איך פלעג נאך ניט עסן, ווען איך האב געארבעט אין טולא. איך האב געארבעט אין טולא און מיר געווען זייער גוט דאן. איך האב געהאט בולוועס, איך האב זיך געקענט מער אפהיטן ווי איך זיך געהיט פיסן, איך פלעג גיין ביי די פיס ברען, מאכן ביי די זיין ביי די פיס. נו, איך האב געקענט, איך האב געהאט ברויט דאן, פלעג איך ברענגען, פלעג איך געבן דעם זעלבן זוכאוויצקן, און איך האב געבראכט פאר אנדערע סאלדאטן. ס'איז געווען דער ענין מיט די קעסעלע דער באווקע, דעם ענין האב איך אסאך זיי געגעבן געהאלפן, ס'איז געווען יאזייטיס, איז געווען דער קוכער, יאזייטיס, איך האב אים געטראפן אין קאוונע. א ליטווינער. א ליטווינער. יאזייטיס אין די פון די קוכנע, נאר אנגעכאפט אין קלייניגקייט. איז א גאר א גוטער קריסט געווען. כ'האב זיך געטראפן, איך מוז אייך דערציילן נאך א פאל. איך גיי איך גיי אמאל פארן אין ווילנע, האט די פרוי געווען דערביי. פארגעסן זיין פאמיליע האב איך פארגעסן. זי האט צוגעגאנגען צו מיר, איינער וואס איז געווען מיט מיר, א פיינער מענטש, א ליטווינער. ראזענבערג. א ליטווינער האט מיר דערמאנט ווארקע. ראזענבערג א ליטווינער? א ליטווינער האט מיר געדענקט ווארקע איז ער צוגעגאנגען צו מיר, א אינטעליגענטער, זיין פאמיליע א ראזענבערג, א אינטעליגענטער מענטש, האט מיר געזאגט גאר ארבעט. און א דייטש אינטעליגענט, און די פרוי געווען דערביי. זי איז געווען דערביי, הערט, ראזענבערג, זי האט צוגעגאנגען צו מיר, האט מיר דערקענט, ווארקוליס, האט ער געזאגט, מיר זענען דראגעס, מיר ביידע צוזאמען געווען דארטן אויפן פראנט, א אינטעליגענטער מענטש, געדענק איך זיך מיט אים מער. און נאכער א פאל ביסט געווען דערביי, איז צוגעגאנגען צו מיר און האט זיך פארגעשטעלט, אז מיר זענען ביידע געווען אין דער ארמיי צוזאמען, און היינט איז ער ווירשניק פון ווילקי, ען קא ווע דע. דערציילט אלעם וואס מיט מיר און ווי וואס עס האט מיר געווען. איך דערצייל אייך די. דאס הייסט אז די דיוויזיע האט געבראכט פריינטשאפט צווישן אידן און גויים? יא, גויים אויך. איר האט פריער באטאנט אז ס'איז געווען. ס'איז געווען געוויסע פאלן פון אזעלכע, דאס איינצעלנע, אבער אבער אין אלגעמיין דיוויזיע איז העכסט א פריינטשאפט. פארוואס? נאמען ס'איז געווען, איך וועל נישט זאגן צו ס'איז געווען א ריינע הארציגע טאקע אזא, נאר בשעת מען זאגט אז דראט דער טויט און עס דראט תלמי בין איינער אין א שווערע לאגע דא, ווי מען זאגט אין א שווערע לאגע ווערט מען פריינט. אבער די פריינטשאפט האט געהאלטן שפעטער אויך? יע, אזוי אויך האט מען געטראפן זיך מיט מענטשן, א איך האב זיך שפעטער געטראפן איז געווען דער פאספארטנער סטאל און דער דער ווירשניק איז געווען, ווי האט ער געהייסן? יא סאקאליס איז געווען א ליטווינער אין קאוונע, צוזאמען בין איך געווען מיט איין אקאפע מיט אים צוזאמען אין איין זעמלאנקע. אבער ס'איז ידידים האט מען דעם פאס גלייך דעם ערשטן געמאכט און נאר אין קלייניגקייט ווארט מען נישט. דאס הייסט ס'איז געבליבן וואס? ס'איז געבליבן פריינטשאפט, ס'איז געבליבן. נאר וואס דען, קען זיין אז אז פרייערע סארט מענטשן האט מען אנגעהאלטן מיט זיי זיכער גרויסע באקאנטשאפט נאכער, נאר איך בין דאך אוועק אויף אן אנדער סארט לעבן, אזוי ארום האב איך זיך מיט זיי ווי מ'זאגט, אבער זיי האבן געוואוסט אז ראבינערס אונזערע דאס איז פלעגן זיי ארויסהייבן אין קלייניגקייט. זיי האבן געוואוסט ראבינערס אין דיוויזיע. זיי האבן געוואוסט און יע, זיי האבן שוין געוואוסט נאכער, נאך די מעשה פון די ראבינערס, זיי האבן געאכטעט פארקערט. און אין קאָוונע די זעלבע מיט וואו איך בין אַריינגעגאַנגען, דאָס איז דאָך אַלץ געזעסן פון די פון די צו דיוויזיע. האָט מיר אַלע אין קלייניקייט וואַרט דאָ די סיבות יעצט אַזוי, אַז איר זייט אַריין אין ליטע, און איך האַלט אין האַלטן פּאַסיוו שוין דורכפירן דערנאָך אין די דיוויזיע פון טולע, הילף איז געווען, נו, נו, ביטע. גוט, איך וועל זיך צוריקקערן, איך געדענק גענוי וואס איך ביטע, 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 וואס איר ווילט פרעגן. איר זייט געקומען אין ליטע. האט מען געזען וואס די ליטווינער האבן אנגעמאכט דעם גרויסן בראך. נאך נאך די קריג שוין? ניין אין קריג, אין קריג. מיט די פראנט זענען זיי אריין, נו. אה אריין מיט די פראנט, יע. איז די ווי האט איר געקוקט אויף די זעלבע ליטווינער? איך וועל זאגן אזוי, אוי, ס'איז ריכטיג, א פראגע זייער א ריכטיגע. נאר איך וועל אייך זאגן אזוי, בשעת אז מיר זענען געווען אין דער ארמיי נאך, האט מען אונז אלץ גערעדט אז די דייטשן טוען דאס, דייטשן האבן געטון אזוי, מיר האבן דאך, אז דייטשן טוען דאס, מיר האבן געהאט פארשטעלונג אז דאס טוען אבער די ליטווינער דארטן. אונז איז געווען איינגערעדט אז אלץ די דייטשן איז געווען. ווען האבן מיר זיך דערוואוסט אינגאנצן אזוי ארומקומענדיג אפילו מיט די ארמיי אינעווייניג, האבן מיר נאך אויך ניט געוואוסט אז דאס האט געטון ליטווינער. אפילו איך האב זיך געטראפן מיט די זעלבע די נייע פון די פופציגסטע דיוויזיע ליטווינער, האבן זיי אנגעהויבן דערציילן ווי מען זאגט ווי דער דייטש האט געטון, וואס ער האט געטון, אלץ וואס ער האט געטון. האבן מיר באלד געגלייבט, ווייל ביי אונז איז געווען דער גאנצער שרעק איז געווען היטלער. ער טוט עס. מיר זענען געווארן איינגעשטעלט, מיר האבן זיך געווארן פארגעשטעלט אז ליטווינער וועלן עס אפטון און די דייטשן וועלן שטיין און קוקן. ווען האבן מיר געזען די צרות אז איך האב זיך דעמאביליזירט, באפרייט געווארן אינגאנצן, און נאכדעם רעדנדיג שוין פון קומען שוין אין קאנטאקט מיט מענטשן, אפילו מיט ליטווינער גופא האבן דערציילט, און אלץ אז דאס האבן אפגעטון, נאכער זיי אנגעהויבן שרייבן זיך שוין ביכער מיט זאכן, נאכער האבן מיר זיך דערוואוסט דעם גאנצן גרויל, איז נאכער געווען דער גרויל האבן מיר נאך אלץ נישט געוואוסט, ווייל ווען האבן מיר געוואוסט קלאר, דאס איז געווען אט די לעצטע צוויי יאר, אז מ'האט אנגעהויבן משפט'ן די ליטווינער, אז מ'האט געהערט דורך ראדיא, מ'האט אנגעשטעלט ווי האט איצטער דעם מאגנעטאפאן, ווי זיי רעדן די מערדער ווי די קאפיטאנען מיט פאלקאווניקעס ווי זיי האבן געשאסן און מיט וואס פאר א אופן זיי האבן עס געטון, דאן האבן מיר שוין געזען אז זיי האבן אפגעטון, פריער האבן אפילו די מלוכה אויך געזוכט צו פארטושן די זאך. איז דווקא די לעצטע יארן? די נאר די לעצטע יארן האבן מיר געוואוסט די גאנצע גרוילקייט וואס ליטווינער האבן אפגעטון. פארוואס מאכן זיי דאס יעצט? ווייס איך נישט, דאס איז א באזונדערע פאליטיק זייערע, דאס איז זייער ענין. אזוי ארום וויל איך אייך זאגן אויף אייער פראגע, אז אפילו נאך זייענדיג פריי שוין פון מיליטער, אין מיליטער קומט דאך קיין רעד ניט, ווייל מ'גייט דער פארשטעלונג אז א דייטש טוט עס. און אפילו זייענדיג שוין פריי, האבן מיר נאך אויך ניט געהאט דעם גרונט, דעם גרונט וואס די ליטווינער האבן געטאן, מיר האבן אלץ געמיינט אז די הויפט ארבעט איז געווען דעם דייטש. אבער איצטער די לעצטע צוויי יאר, האבן מיר געזען אז די הויפט ארבעט איז געווען נאר די ליטווינער. נאר די ליטווינער זיי האבן געטאן. ניט נאר אין ליטע, אפילו אין פוילן, אין בעלארוסיע, נאך אזעלכע ערטער. אט דאס האבן זיי, אט דאס האבן זיי דערוואוסט. אט דאס האבן מיר דערוואוסט נאכער. יעצט אז איר נעמט די ליטווישע דיוויזיע, דאס הייסט אז איר וואלט געווען אין א אנדער דיוויזיע וואלט וואלט אייך. איך בין געווען אין אנדער דיוויזיע אויך. ווי אזוי? נאכדעם ווי איך בין געראנעט געווארן, נאכדעם אז איך בין געווארן געראנעט. איר זענט געראנעט געווארן אין יולי קאמפן. אין יולי. יא. פינפטן יולי בין איך, דאס איז געווען ביי די קאמפן אין נאגארנאווע, ניקיטיווקע האט מען דארט גענומען. זמעיעווקע. זמעיעווקע, פאנסקאע, פאנסקאע, יא. דארט, דארט איז געוואלדיגע קאמפן איז געווען, אויסערגעווענליכע קאמפן איז דארטן געווען. דארטן איז געוואלדיגע קאמפן, דארטן זענען מיר געגאנגען א שליחי, ביי דעם און פינפטן יולי איז געווען פרשת פנחס שבת, מיטן לוח האב איך געוואוסט דאס ווי איך האב געהאט, בין איך געשטאנען, בין איך געראנעט געווארן האט מען דורכגעשאסן מיר דא די האנט, אנגריף פאר זמעיעווקע איז געווען, שבת איז געווען די גרויסע דער גרויסער אנגריף, נו. דער פינפטער יולי איז עס געווען שבת? דער פינפטער יולי איז געווען פריער נישט שבת געווען. נאר ווען איך בין געראנעט געווארן איז געווען שבת, עס איז געווען דאך דער דריי און צוואנציגסטער יולי דאן, שבת פרשת פנחס. דאס איז געווען ווען איר האט אנגעגריפן. יא, דאן איז מיר זענען געגאנגען, דער פינפטן יא, מיר זענען געגאנגען פאראויס, איז געווען פינפטן יולי האט ער דאך אנגעהויבן, פינפטן פינפטן יולי האט ער דאך אנגעהויבן, מיר זענען געשטאנען אין וואלד דאמאלס און עס איז געווארן דער דער פינפטן יולי האט ער אנגעהויבן, און דעם דריי און צוואנציגסטן נאכער זענען מיר אריבער אין א אנגריף, אין דריי און צוואנציגסטן בין איך געווען, נו, בין דאמאלס געווען אין שפיטאל. שפיטאל בין איך געלעגן, דאס איז געווען א פעלד שפיטאל, גייט דאך לויטן נומער, נאר ס'איז געווען ווי ס'האט געהייסן, כ'מיין זאגן דאס איז לעבן ליפעצק איז דאס געווען, לעבן ציריקאווע, יא, די פרוי ווייסט שוין אויך אינגאנצן דאס יא, אין ציריקאווע בין איך געלעגן, נאכדעם אז איך בין ארויס פון שפיטאל, בין איך געלעגן אנדערהאלב מאנאט, בין איך. בין איך געפארן אין באלאכנא, דאמאלס איז אויך באלאכנא איז געווען, דארטן געווען דער פונקט געראנעטע, בין איך ארויס סטרויעווא, בין איך ארויס געגאנגען באלאכנא, געקומען באלאכנא, איז געווען דער סאוולער דאקטער עפשטיין, ס'איז ביי אייך באקאנט שוין, הא? דאקטער עפשטיין. וואו איז ער יעצט עפשטיין? עפשטיין אין שאוול לעבט ער. שאוול לעבט ער. אויב עפשטיין איז געקומען צו פארן, איז דער דאקטער גראדע א אידישער, געווען א אדעסער, א אדעסער דאקטער, א שלעכטער, צו מיר א אידישער דאקטער. אז די האנט איז מיר דורכגעשאסן, די ביינער מיר צעבראכן דורך און דורך, נאך היינט בין איך אזוי, האט ער מיר געמאכט סטראיעוואי, דאס הייסט איך קען ווייטער גיין אויפן פראנט. גאדין. גאדין סטראיעוואי, א האנט איז געווען בלוי, זאל איך איצט ערקלערן אזוי ווי איך האב געקענט איבערדרייען. נו, מיר קומען דארטן, איך גיב א קוק עפשטיין, ער זעט מיר, אה, זאגט ער, וואס איז, ביסט א משוגענער דאקטער. נאר ביי דאמאלס איז ער געווען ביי זיי, זיי דארפן דיר געבן די נארמע, ווייל דארטן וועט מען זאגן וועגן דיר, ארט זיי ניט. א געוויסן פראצענט דארף ער. א פראצענט דארף ער ארויסשיקן, ער האט געמאכט נארמע, האט מיר עפשטיין אוועקגעשיקט, עס איז געווען אין דעם שלמה באלאכנא, פארגעסן די סטאנציע דארטן וואו, א קאמיסיע, ביי יענע קאמיסיע האט מען מיר געמאכט גאדן נסטראיעוואוי, און ביי די ליטווישע דיוויזיע קענטיג געווען א געזעץ, נסטראיעוואוי האלטן זיי ניט, דאן באפרייט מען. באפרייט מען. נו, האט מען מיר דאן באפרייט, היינט וואו פארט מען? איז מיט מיר געווען נאך אידישע חברים האבן זיי געזאגט פארט צו אין יאדרין, דארטן געווען באשערט צו נעמען מיין מיין פרוי חתונה האבן נאכער נאך די קריג, יאדרין דאס איז טשוואשסקי SSR. אה דארטן געווען אסאך אידישע פליטים. יא דארט זענען אסאך פליטים זענען זיכער געווען די פרוי מיין פרוי איז געווען דארטן, טשוואשסקי SSR. פארוואס ווייס איך ווייל איך ווייס אז זיי זענען געקומען שפעטער מיט א דעלעגאציע און געבראכט מתנות פאר די ליטווישע דיוויזיע. אוי דאך האט דאס איז דארטן געווען אסאך האט דאס איז מיין פרוי דארטן געווען מיין פרוי איז דארטן געווען. אוי הערט בין איך דארטן זענען זיי ליטווישע אידן פאר אריין דארטן בין איך דארטן געקומען און נאכדעם בין איך געקומען בין איך אויך געווען דארטן ביז א קינד מיט די פרוי כ'האב בין איך אויך געווען עפעס א געוויסע א מאנאט אפשר אפאר אנדערע כ'ווייס א האלב יאר איך ארבייט אויף קאמיסיע. מיר. איר זענט געווען דאמאלסט א אזרח א שוין א. א רוסישער? ניין א אזרח ווי הייסט דאס א. א בירגער וואס מיינט א. א ציווילער. דאמאלס הייסט איך בין געווען א ציווילער איך בין געווען א מענטש א קאליקע אויפן האנט זען. קאליקע אויפן האנט אינוואליד. א אינוואליד. איך איך האב דאך אינוואלידנעס די אינוואליד נאר איך בין נאכער נאך ווייטער געראנען פון קאנטוזיע מעשות. נו איך האב געווען און ווייטער גערופן. ניטאָ קיין שמחה זיי אַרום און פֿרײ. מיר גערופֿן ווײַטער אין דער אַרמײ און מ'האָט מיר אַוועקגעשיקט. בין איך געווען אין לעטישע דיוויזיע אַ געוויסע צײַט. לעטישע? לעטישע. זיי זיי פֿלעגן פֿאַרבײַטן ליטווע לאַטוויע בײַ זיי איז געווען ליטע לאַטוויע דאָס איז איינס ליטע בײַ זיי פֿלעגן זיי באַפֿעלן אַרײַנגעפֿאַלן אין לעטישע בין איך אַרײַנגעפֿאַלן איך בין געווען אַ געוויסע צײַט אין לעטישע. פֿון די לעטישע בין איך אַריבער בין איך אַריבער אין אַ רוסישן. אויפן פראנט ווייטער מיטן פויעזד אוועק. נו, נאכער בין איך געווען און האב שוין געקעמפט, זענען מיר דורכגעגאנגען מיט די רוסישע, האב איך געקעמפט ביי קיניגסבערג, פילאו, יא, פילאו, צו נעמען די גרייט צו דעם האפן. דאס איז אסטפרייסן? יא, דארטן. אהא, דאס איז שוין געווען ביים סוף. נאך מער, פריער, פריער. ס'איז געווען אין. אין 44 אדער 45 יאר? ניין, ס'איז נישט געווען 45, נאר געווען, דאס איז געווען אין 44 יאר זענען מיר, 44 יאר. דאס איז געווען ווען די ליטווינער האבן שוין פארנומען מעמעל אדער נאך ניט? דאס איז געווען, יע, זיי האבן פארנומען שוין, זיי האבן שוין פארנומען מעמעל געהאט. ווייל מעמעל האבן זיי פארנומען דעם 27 יאנואר אין 45 יאר. יא, יא. אבער איך קען ביי קיניגסבערג. קעניגסבערג. יא, קעניגסבערג, מיר גענומען קעניגסבערג, אה, דארט אין די קאמפן, דאס איז. אין א רוסישע דיוויזיע. א רוסישע בין איך אריבער דארט. דארט איז געווען שורקוס דאכט זיך אויך, קארוויאליס דאכט זיך האבן זיי. יע, ביי די רוסישע געדענק איך דעם נאמען זייער פון די רוסישע מיט די רוסישע געווען דאס גאנצע פון אלצדינג האבן זיי געקעמפט ווי לאנג זייט איר פון האלב ליטע זענען מיר געגאנגען פון האלב ליטע מיר זענען דורך פון ליטע ביז קאמפן און מיר האבן זיך געטראפן מיט די ליטישע דיוויזיע צוזאמען מיר זענען פון איין זייט געווען. א וואו האט איר זיך געטראפן? דאס איז געווען אהינטער סאוול, ביי סאוול דעם קאמף זענען מיר געשטאנען מיט די מיט די רוסישע אין איין האלבע און אין די ליטישע ווייס איך האבן מיר געדעקט די רוסישע דיוויזיע האט געדעקט די ליטישע דיוויזיע. אהא, ביי די שאוולער קאמפן? יא, שאוולער קאמפן זענען מיר האבן מיר געדעקט. דאס איז געווען אין 44 יאר. אין הערבסט 44, יא. ריכטיג. דאך, אזוי ווי די זאך איז געגאנגען, האבן מיר געדעקט אין די צייט. זייט איר נאר געווען א אורח אין לעטישע דיוויזיע? ווי לאנג? ווי לאנג? אין לעטישע בין איך געווען אפאר מאנאט. אפאר מאנאט. און אין די רוסישע? אין רוסישע בין איך געווען א צייט. נו, עס קענט איר דאך פארגלייכן. יא, רוסישע, רוסישע. עס קענט איר דאך פארגלייכן, ווי האט איר זיך געשפירט אנטקעגן די ליטווישע דיוויזיע אין די ביידע דיוויזיעס? איך וועל זאגן אזוי, אין די ליטווישע דיוויזיע מיר געווען איין זאך געשמאקער, איך האב זיך געפונען צווישן אידן, איך האב געהאט א געמיינזאמע שפראך מער וואס האבן מיר פארשטאנען, איך האב זיי פארשטאנען, מיר האבן זיך געקענט אין געוויסע אפרו צייטן, אפילו אויפן פראנט איז אויך געווען געוויסע, אפילו מען פלעגט שיסן קוילן, פלעגט מען זיך אויך אוועקלייגן אמאל ביי די נאכט, און זיך ארומדעקן מיט זיך מיט די הרוגים ארום זיך, ווי ס'איז געווען פאלן, און מען פלעגט זיך אנהויבן דערציילן זיכרונות פאר א לבנה נאכט א שיינע, מיט בענקשאפט ווי מען זאגט, מען האט זיך געבענקט נאך א מענטש, מען איז געווען ווי מען זאגט ווי ווילד, מיר האבן זיך אלץ פארגעשטעלט זיך אז ס'איז ניטא קיין אין דער וועלט גייט ניט ארום קיין מענטש פרייע, אז אלץ מען זאגט איז אלץ צובראכן, און יעטוועדער איז ווילד, מיר געווען באוואקסענע זענען מיר געווען נאך אזעלכע, און דער טרוים איז געווען מען זאגט אז זיך אמאל אפשר ענדיגן קען מען שרייבן איז דעם געפילן וועלכע מען זאל זיך קענען טיילן, פארשטייט זיך ביי רוסן דאס אויך געווען, יעטוועדער האט דאך מען זאגט א געפילן פון פרייהייט פון קינדער ווען מען האט געהאט נאך, אבער די שפראך וואס מען געהאט קענען רעדן מיט די ליטווישע אידן אדער בכלל. איז דאס האט דארטן געפעלט, דארט עפעס געמערקט. און אין לעטישע דיוויזיע איז דאך געווען. אין לעטישע דיוויזיע איז געווען אידן, ס'איז געווען אידן, אבער פראפארציאנעל אזוי ווי ביי אונז איז ניט איז ניט ס'איז געווען אויך געווען לעטישע אידן געווען אסאך אידן אויך אסאך אידן אויך אסאך אידן. און דארטן האט מען אייך אויך אוועזשעט אלס רב אדער דארטן שוין ניט? דארטן האב איך זיך ניט ארויסגעגעבן שוין אזוי אזוי ווייט, זיי האבן ניט געוואוסט אז איך פארשטייט זיך זיי האבן געוואוסט אז דאס עס איך און דאס האב איך זיך ניט. אבער די אידן די אידן. די אידן האבן געוואוסט יא דאס האבן שוין געוואוסט דארטן אידן אויך לעטישע אידן לעטישע אידן האבן געוואוסט פון מיר אידן יא. ווייל דארט האט מען געוואוסט בין איך צייטווייליג, על פי טעות, זיי האבן געוואוסט נאכער נאכן ביכל נאכער, זיי האבן זיך דערכאפט דעם טעות, נאר די רוסן, ליטע, לעטן, לאטווע איז ביי זיי די זעלבע זאך, אבער דארט אויב איז געקומען האבן זיי פארשטאנען אז מען זיך האבן געגעבן די פאפירן און זיי האבן מיר אפגעשיקט. נאכדעם בין איך געווען ווי זאגט גאסטמעסיג ביי זיי. נו, אז מ'איז א גאסט קען מען דאך, זאגט מען א גאסט אויף א וויילע. א וויילע, פרעגן זיי זיך דאס איז געווען די זעלבע ארדענונג ווי ביי אונז אין ליטווישע, זיכער אזא סארט געווען דאס רוב אידן געווען אסאך אין די ליטווישע. איר פארשטייט, איך בין נישט געווען צוגעטיילט צו די זייער קאמפס ראטעס דארטן, איך בין געווען עפעס אזא פאזנויע, איך בין כ'האב אלע געקומענער אין צום שטאב. וואו איז דאס געווען? דאס איז געווען איך האב אין ווישניע ביי לעצאק. דאס איז א ווייטער ארט, דאס איז זייער ווייט וואו איך געשטאנען, דאס איז ווייט פון ארל, ווישניע ביי לעצאק, דאס איז דער מרחק פון מאסקווע, דאס איז זייער ווייט. א גרויסע, א וואונדערבארע, הערט איר, א וואונדערבארע. לענינגראד, ניין? יא, א וואונדערבארע שטעטל. אזא זויבערע אזא שיינע שטעטל, איר הערט? און ווישניע ביי לעצאק, דארטן בין איך געשטאנען דארטן געווען די לעטישע דיוויזיע. נו, נאכער בין איך ווייטער געווען אין דער רוסישע דיוויזיע אין יארצעווע געשטאנען, ס'איז דא צוויי יארצעוועס, דא איז געשטאנען א ליטווישע, אבער אין דער רוסישע איז געשטאנען אונזערע אין יארצעווע, וואו איך בין אויך געווען דארטן מיט זיי. און פון דארטן זענען מיר אנגעהויבן פארן אין קאמף, העלפן זענען מיר געווען אין באסאוול, איין זייט איז געווען אונזערע ליטווישע, און נאכער איז דארטן איז די רוסישע געדעקט, די צווייטע האלב. איז פון פופציגסטע דיוויזיע איז מען געפארן העלפן שאוול? פון די פופציגסטע דיוויזיע, זיי האט מען ארויסגעפירט אין יארצעווע. ווייס איך נישט צו זיי האבן אנגעטראגן אין קאמף, זיי האט מען נישט געטרויט, זיי האט מען נישט געטרויט, זיי האט מען נישט געטרויט, זיי זענען געווען דארטן. און דאס איז געווען די ערשטע, די זעכצענטע דיוויזיע, זי האט געהייסן די גווארדייסקע דיוויזיע האט אונזערע געהייסן, די גווארדייסקע דיוויזיע. מען האט אייך אמאל געבעטן שרייבן אין זייער צייטונג, טביני שאולקער געווען, ראדינא זאוויאט. זייענדיג אין מיליטער? ניין דאס ניט. דאס ניט, איך האב זיך עפעס, איך האב אלעמאל זיך געוואלט ארויסרוקן זיין א פשוט'ער סאלדאט, אלעס אזוי האב איך געקענט דערגרייכן העכער אויך ביי זיי. אבער זיי האבן געוועלט, זיי. דאס האט מיר אין פארטיי האט מען פארגעלייגט. אין די ארמעי, אין פארטיי האט מען פארגעלייגט. ווער האט אייך פארגעלייגט? וואס פון אייך, פון די אפיצירן אדער פון שטאב? א איד? אידן, קריסטן איז געווען פארגעלייגט אין אריינגיין אין פארטיי. ווייס איך ניט צו דאס איז מיר געווען א אויסנאם, צו דאס איז געווען דער געזעץ פון אלעמען. זיי האבן געוואוסט איר זייט א רב. זיי האבן געוואוסט דאס הייסט א רב אלס א שטעלע, זיי האבן געוואוסט אז איך האב געענדיגט דעם סעמינאר, יא, אז איך האב דעם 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 סעמינאר, דאס האט מען געוואוסט. ניין, אז איר האלט זיך. יא, זיי דאס יא. פון דעסטוועגן האבן זיי אייך. זיי, זיי האבן פארגעלייגט און געזאגט, ווייל זיי האבן געקלערט אז איך זאל זיך, ווי מ'זאגט, בייטן, זען זיך אין דעם לעבן, און ארויסגעגאנגען און געקעמפט, און איך האב זיך צוגעטרויט צו זיי, און זיי, ווי זיי באציען זיך, און דאס דער הומאניזם, ווי זיי האבן עס אלץ גערעדט אין די פאליטיק זייערע, און דאס יא, אזא רב האבן זיי געמיינט, איך זאל זיך פארגעסן, איבעררייסן מיט זיי, און מ'האט מיר עכט צוגעזאגט נאכער אז וועט זיין א גוטע לעבן, עס נעמען א פארגעסן. שטעלע צו זיין, איבערהויפט ער ווייסט ווען דאס איז פארגעקומען וועט מען מיר פארלייגן, גייענדיג אויפן דאס איז פארן פראנט ארויס. פארן פראנט, יא. האב איך אלעמאל געקלערט אז וואס דאס איז, האב איך געקלערט אזוי, בשעת אז מיר האבן שוין געוואוסט, מיר האבן געוואוסט שוין אז מארגן דארף מען גיין ווי מ'זאגט אין אנגריף פון א פראנט, דער אנגריף פון א פראנט דאס הייסט אז מען גייט ווי מ'זאגט אין טויט, ביסט נישט זיכער אז ס'איז מיטן לעבן. פלעגט מען זיך דערקענען לויט די ריינען פלעגט מען זיי ארויסגעבן די ספעציעלע מיט פאקעטלעך דא מיטן נומער, האלטן ביי אונז אזא ספעציעלער סיין, האבן מיר שוין דאס געוואוסט, דאן האט מען זיך מיר פארגעלייגט. יא, דאן האט מען זיך אסאך פארגעלייגט. האט מען זיך דער סדר פון די זאך איז, האט דאס שוין פארגעלייגט דאן, אריינגיין אין פארטיי. און אז איר זאגט ניין איז. האב איך געזאגט איצטער, איצטער זיך צו באמירן זיך פונאנדערקלייבן זיך אויף א פארטיי אריינצו, ווי די צייט זיך פון א מלחמה, עפעס אז די געדאנקען נישט גאנץ. דאָס וועל איך אייך קענען מיט אַ קלאָרער קאָפּ מיט אַלצדינג וועל איך אייך מ'זאָל קענען זאָגן און נאָך דעם. האָבן זיך אָפּגעלאָזן. יאַ. אַזוי געקלערט זיך, היינט זיך, האָבן זיך אָפּגעלאָזן. צו עפּעס אַז ס'האַנדלט זיך טויט און לעבן, זאָג איך, וואָס קען איך היינט צו זיך, זיי האָבן ניט שטערט פאַר מיר ניט. געדריקט. זיי האָבן ניט געדריקט. זיי האָבן זיך מיט מיר אַביסל מתווכח געווען, פאַרקערט, בין איך בין אָדער אָדער אַזוי פאַרקערט וועט מען בלייבן לעבן, דאָס הייסט זייער אַ העלד, אַ זייער אַ פאַרקערט וועלן זיי האָבן אַן אָנדעקונג אַזאַ מענטש. זאָג איך, ביי מיר שפּילט היינט ניט די פּאָליטישע זאַך, היינט זאָג איך, ביי אונז דער ריין מענטשלעכער געפיל קעמפט היינט מיט מיטן שונא. א מענטש זאג איך וואס וויל אויסראטן די וועלט און די מענטשהייט, זאג איך איז א פליכט פון יעטוועדער איינעם קומען היינט מיט דעם ביקס און פארטיידיגן דאס. נישט וויכטיג צו אז פארטיילעך זיך וויסן צו ניט, יעטוועדער איז היינט כבוד ביי אונז, ער באהאלט דעם ביקס ער גייט פארטיידיגן דאס איז מיין מיין ענטפער. דאס איז מיין כבוד זאג איך, און כבוד פאר אלעמען. ער ער זאגט מיר אזא מין זאך, זייענדיג אין דיוויזיע האט איר אמאל געהערט וועגן ארץ ישראל? זייענדיג אין דיוויזיע, ניין איך וועל זאגן ווייטער. וואס הייסט געהערט? געהערט, געהערט אז אז דער ראמעל גייט אנגרייפן און איז דארט געווען אויך א געוויסע איך וועל זאגן אזוי מצב איז דארט געווען. איך וועל דערציילן ווי די זאך איז. סיטואציע. או. בשעת אז איך בין געווען אין דער ארמעי בין איך געווען פונקט אפגעשניטן פון דער גאנצער וועלט און קיין זאך נישט געוואוסט. איך האב געמיינט אז די גאנצע וועלט האב איך געמיינט זיצט אויך אזוי ווי מען זאגט צובראכן ווי מיר זענען דא מיט אזעלכע הערצער. מיר האבן נישט געהאט דעם פארשטעלונג אז ס'איז דא א וועלט עפעס טוט וואס, עס עקזיסטירט וואס, קיין זאך, מיר האבן געמיינט ס'איז אפגעשטארבן אלעס, אלע זענען אין די פראנט. אט האט עס אבער גע. אויך וויל איך אויך וויל איך באטאנען נאך א זאך. וואס האבן מיר יא געוואוסט? געוואוסט האבן מיר אויף אזוי פיל, אז וויפיל עס פלעגט פארקומען ביי אונז דאס הייסט פאליטישע שמועסן. פאליטישע שמועסן פלעגן זיי צושניידן וואס עס לוינט פאר זיי פאר אונז געבן. פלעגן זיי זיך מעלדן למשל אז ס'איז א צווייטער פראנט געווארן, ס'איז אזא זאך, דער קעמפט דא אויף די זייט, נאך דאס האבן מיר זיך דערוואוסט. אבער דער אויסער וואס זיי האבן אונז נישט געגעבן, האבן מיר קיין שום ידיעות נישט געהאט. פארשטייט איר דאס וואס איך זאג? קלאר. די ידיעות האבן מיר געהאט אויף וויפיל זיי האבן אונז געגעבן. און געגעבן האבן זיי אויף אזוי פיל, די זאכן קען זיין וואס האט זיי, אבער געוויסע אדער מפלות אונזערע אויף די פראנטן, אדער נאך אזעלכענע זאכן, מיר האבן קיין זאך נישט געוואוסט. דאס האבן מיר קיין זאך נישט געוואוסט. נאכהער האבן מיר אנגעהויבן וויסן ס'האבן ווען געהערט דורך די ראדיאס מען פלעגט אונז איבערגיין די פראנטן און גענומען די שטאט מיט גענומען אה נו דאס איז דאס איז דאס איז שוין נאכהער אבער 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 זיי האבן קיין זאך נישט געוואוסט. האט איר זיך געטראפן מיט אייער צוקונפטיגער פרוי שפעטער? יא. איז האט זי דאך יא יא דאס האבן מיר אבער דערוואוסט איז עס ניט אין מיליטערישן לעבן זייענדיג שוין ווי מ'זאגט א פרוי זיין זיי ארויס פריי אבער אין מיליטערישן לעבן. האט זי געשריבן מיט וועמען? האט מיר נאכהער מיט די פרוי מיט די פרוי. כ'האב קיינע פריינט נישט געהאט. און אין רוסלאנד האט זיך קיינמאל נישט קיינעם נישט קיינעם נישט געהאט. די האט אנדערע אידן האבן געשריבן דארטן. פון מיליטער אין אויסלאנד? און דאס האסטו נישט געהערט איך האב נישט געהאט דאס און איך איך האלט ניט מיליטער ניט. איך האב זיך נאכהער געשריבן מיט די פרוי. האב איך גאנצע פעק בריוו. איך האב געהערט אז ס'איז געווען אפילו א אנווייזונג אז ווער עס האט קרובים אין אמעריקע, אין אפריקע, אין ארץ ישראל, שרייבט חברה, בעט נאך א פראנט אדער א בוטא אזוי. און איז דא אסאך בריוו. וואס מענטשן האבן געשריבן דאס? פון דיוויזיע. איך האב אליין געזען א פעקל בריוו. איך ניט. מוז איך אזוי. איך ניט. מ'האט אפילו געמונטערט צו שרייבן. ניט מען האט מיר געפרעגט. ניט מען האט מיר דאס זאג איך אייך קלאר. מיר איך געדענק ניט קיינער האט מיר ניט געפרעגט. און אפשר האט מען מיר געפרעגט. איך וועל זאגן נאך א זאך. איך בין געווען זייער אויסגערעכנט. איך וויל נישט זאגן אז איך זאל זיך אויפכאפן. ווייל טאמער איך האב געהאט מער אדער דאס קען אריבערפירן אדער זאגן איך האב מער. דאס האבן אסאך מענטשן מער געהאט. דאס איז מיר איינגעפאלן אפילו מ'וואלט מיר געזען וואלט איך געטון. ווייל עס איז מיר געווען דער געדאנק וואס איך האב געקלערט. עס איז געווען אשרי המפחד תמיד. אשרי המפחד תמיד, דאס איז געווען מיר דער געדאנק. מיר ווילן קומען צו א אלגעמיינע השקפה וועגן די ליטווישע דיוויזיע. ס'איז געקעמפט העלדיש, מוז מען זאגן. העלדיש געקעמפט, יעטוועדער מען זאגט האט געקעמפט טאקע ווייל ער געוואוסט אביסל וואס ער קעמפט. אבער ס'איז דאך געווען. ער קעמפט מיטן אלגעמיינעם שונא. אבער ס'איז דאך געווען אידישע דאס אויך, נישט קיין דעזערטירן, נאר ס'איז געווען. דעזערטירן איז געווען. אידן? אידן ניט. ניין, ניין. אבער ס'איז אין קאמף קעגן דעזערטיר בין איך אליין האב איך אליין אנטייל גענומען קעגן שיסן. וואס וואס? א ליטווישע דעזערטיר האבן מיר זיי געשאסן. א וואו? ס'איז געווען א עפענטליכע משפט, אהא. כ'געדענק נישט וואו דער ארט איז געווען, אויפן פלאץ איז מיר אריבערגעגאנגען פון די שיסערס. פון די פון די פון די כיתת יורים. יא, נאר מיט דעם איך איך קען נישט זיכער אנגעבן. אהא, איך פארשטיי. נישט מיך כדי לשפוך את הדם הזה. כ'האב מיר געשפירט יעצט ווידער וויל איך האב א דראנג פון לעבן אמאל, ס'איז איר פארשטייט וואס איך מיין, אבער איך בין געווען אין די רייפן. ווי איז אין די הלכה? נו טוב. כ'מיין איך ס'איז א. אהא. אבער איך ווייס איך ווייס נישט אויב עס איז אנגענעם צו דערציילן אבער א פאקט איז דאס און אסאך מענטשן האבן מיר דערציילט איך האב עס גע אז עס איז געווען אידישע חברה וואס האבן זיך דורכגעשאסן די הענט. אידישע? דאס ווייס איך. סאמאסטרעלצעס. דאס איז געווען דאס איז איבערהויפט דאס איז געווען ביי אוזבעקן. ביי אוזבעקן? אוזבעקן, זיי האבן עס געטון. אידן האבן עס נישט געטון דאס ווייס איך נישט. איך האב געהערט וועגן. ווייל אידן דאס דערקענט מען די זאכן. יא. ווייל עס ווערט שווארץ. יא יא. נאר ס'איז געווען אזעלכע מען בינדט ארום א נאסע טוך איבער אים און מ'שיסט דורכן טוך. איז כ. דאס איז געווען פאלן אזעלכע. דורך ברעט דורך א ביי אידן ביי אידן ביי אידן ווייס איך נישט. ביי אידן האבן עס נישט געטון. איך פארשטיי. ערשט אזוי וועגן. דארף איך אנדרייען אזא זאך? איך דארף ווייזן פארקערט דער איד אז ער איז געגאנגען. איך בין אלץ אמת. אבער איך ווייס נישט. אמת אמת איז. נאר פון אוזבעקיסטן ווייס איך, פון אוזבעקן. אזוי ווי דו זאגסט. דאס נעמט נישט אראפ די גבורה פון די איבעריגע. פון אוזבעקן. אבער ער זאגט נאך אזא מעשה אז די גויים איך ווייס אין אנדערע טיילן. איך וויל אייך, אנטשולדיגט נאר איין זאך, איך וויל אייך זאלסט טאקע באטאנען דאס אז ס'נאר דא ווי מ'זאגט אנטיסעמיטן. כ'ווייס נישט בכלל אין אין רוסלאנד וואס איך זאג און ליטווינער אויך אז אידן זענען געזעסן אין טאשקענט און מ'האט זיך אויסבאהאלטן און מ'האט נישט געקענט אויף די פראנטן דארף מען עס ארייננעמען אז דאס רוב פון די ליטווישע דיוויזיעס זענען געווען אידן און געקעמפט העלדיש האבן זיי געקעמפט ווי העלדן זענען זיי געפאלן ווייל זיי האבן טאקע געמוזט קעמפן און זיי האבן געקעמפט אבער דאס האט מען אנערקענט נישט זיצנדיג אין טאשקענט. אבער די גויים האבן דאס אויך אנערקענט. און רעליגיעזע אנטי-ניגונים דארף מען באטאנען נאך מער זאכן. אבער ביי אונז הייבן זיי אן טענה'ן מיט מיר ביי איך וויל זאל זאל עס נישט אויפכאפן דאס וואס? האט אביסעלע. טאקע איך ווייס אין אין די פארטיזאנשטשינע אין די סאוויעט אפילו אין אנדערע רוסישע טיילן פלעגן זיי אלץ לאכן די אידן זענען ניט קיין קאמפס ניט באיעוויע פלעגט אפלאכן אין ליטווישע דיוויזיע איז דאך געווען רוסן ס'איז געווען ליטווינער. פלעגן זיי איר האט איר געהערט אזעלכע טענות מ'האט אייך געטאדלט אלס אידן? דארטן ניט. דארטן ניט. דארטן ניט. נאר אז זיי קיין קאמפען דאס ניין פארקערט. אז אידן גייען אין ארבעטן אין די קיכן און גייען ארבעטן אין פתילות און זיין מאגאזינשטשיקעס איך ווייס וואס די טענות. ניין דארטן איז ניט געווען. דארטן איז ניט געווען. דאס גייט אריין אין מיין פריערדיגע ענטפער ווי איך האב געגעבן. יע. איך ווייס אז דאס איז ניט געווען. דער סארט דער סארט טענות קען ניט קומען דאן. ווען דער מענטש איז באזארגט וועגן זיך אליין. זיי האבן דאך געזען אז מען טענה'ט זיך אז אידן זענען דערפון, און אידן זענען געראנעטע, אידן זענען געפאלן געהארגעטע, אידן זענען די ארמייען מערער ווי מ'זאגט און און זענען אומעטום זענען זיי דא. און יעצט ווי מען זאגט יעצט ווען אז מיטן שרעק פון מארגן, און מ'ווייסט ווען די מלחמה וועט זיך ענדיגן, ממילא פאלט דאמאלס פאלט אפ דער סארט ענין פון מ'זאל קענען זיך משגע זיין אבער אזוי זיי צעפוילט זיך דאס קומט דער טיל פון הינטן, די טיל וואס זיצט דאך רואיגער. די זאל גיין ארום מיט דעם געדאנק, און נאכער אז ס'איז געווען די מלחמה, איז ארום ארויסגעגאנגען דער געדאנק, פארגעסט מען גאר דעם אידן, ס'איז געקעמפט א ליטווישע דיוויזיע, אידן זענען געזעסן דארטן, אבער די סאלדאטן וואס זענען געווען צוזאמען, די האבן עס נישט גערעדט, ווייל זיי האבן דאך געזען פארט די פאקט איז דאך געגן זיי. און אין ליטע מוז איך גלייך געבן ענטפער, שטעלט זיך פאר עס קומט צו מיר א רוס און ער זאגט אז ניט, וויפיל זייט איר דא אין מיין ראטע, רופט מיר, וואס ביסט נישט געראנעט נאר די מיינע פאפירן, נאר די מיינע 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 די שפראווקעס. ס'איז געקומען צו אזעלכע וויכוחים? ניין, ס'איז נישט געקומען, דאס איז נישט געקומען, איך, אלנפאלס ביי מיר האב איך עס נישט געזען, איך ווייס נישט אין דער גאנצער דיוויזיע, אבער דארטן וואו איך האב אנטייל איז נישט געווען. אין דעם פונקט האט ער זיך געשפירט שטארק. שטארק יחסנדיג, ווייל מיר האבן געזען אז די ליטווישע דיוויזיע הייסט עס איז אויפן יסוד פון דער איד איז דא, און איך האב אלעמאל געקלערט דאס איז דיין א היסטארישער פארלויף, א באווייז אז דער איד האט געקעמפט, מיר זאגט אט דאס איז געווען, דעריבער פארשט יא, אט דאס איז געווען, דאס האט מיר געגעבן מער מוט. דאס האט מיר געגעבן מוט. ער זאגט מיר שפעטער די ליטווישע. איך וויל נישט אסאך רעדן דא, דאס איז נאר האט ער פארקערט די גבורה פון אונזער זייט, און פארקערט די היפך פון זיי, אויף צו זיין אין טיל ניט דא. אויף צו זיין אין טיל? נישט איך, איך מיין עס דא דארף מען שוין ניט רעדן, עס זאל נישט כאפן. אבער גוט. נאר דאס איז מיין דער געדאנק וואס אויף אייער פראגע, דאס איז דאס איז דער פראגע ניט. אבער שפעטער איז ער געקומען אין ליטע. אויך דאס האב איך געהערט נאכער. האט מען געטאדלט אביסל. און דאס האט מען עפעקט הערן אנטיסעמיטן פון זאגן די אידן זיצן דאך אין טאשקענט. ליטווינער עכט? רוסן וועלן דאס זאגן, רוסן, רוסן. רוסן געווען איינגעוואוינט צו זאגן פון זיי זאגן דאס, רוסן, יא. אבער ליטווינער? ליטווינער? ליטווינער, ליטווינער האבן דאס נישט גערעדט, אפשר די אנטיסעמיטן, ליטווינער האבן זיך גארנישט געוואוסט אז אין טאשקענט. אדער. וואס איך וויל אייך יעצט זאגן. פרעגן הייסט עס איז טאקע א שאלת סיכום. איר זענט דאך שפעטער געווען א רב אין דער רוסישער קהילה אין קאוונע. אין אידישער קהילה אין קאוונע. פון וועלכן יאר ביז וועלכן יאר? איך בין געווען רוסיש לערנט איר איר? איך אבער איך ניין איך וויל פרעגן. כ'האב ביי מיר פון פינף און פערציגסטן ביזן דריי און זעכציגסטן יאר. פון פינף און פערציגסטן ביזן דריי און זעכציגסטן יאר. דער פאקט אז איר זייט געווען אין ליטווישע דיוויזיע. און וועלכע מעדאל אגב האט איר געהאט? אט זעט איר, דאס ווערט באשטעטיגט ווייס איך וועלכע יאר. אין אייער תשובה וועט איר דאס אריינברענגען, אבער איך וויל נאך ענדיגן, איין מאמענט, האלט עס, איך וועל באלד פארליינען, אבער אין פראגע, איך וויל נאך ענדיגן מיין פראגע, איז דער פאקט אז איר זענט געווען א זעלנער, א אידישער סאלדאט. אין ליטווישע דיוויזיע, און וואס א מעדאל האט איר געהאט? כ'האב זא אטוואגו. זא אטוואגו. און פאבעדא. און פאבעדא. דאס איז דאס איז נאכן זיג פון דעם אידישער. און כ'האב איצטער צום צוואנציגסטן יארטאג. יע, דאס וועט איר מיר באלד ווייזן. ווייזן דעם גאנצן שריפט מיט אלע מעשים. איז וויל איך פרעגן, איז דער פאקט אז איר זענט געווען א ליטווישער א סאלדאט און געראנעט און א מעדאל פאר פאבעדא און זא אטוואגו, דער פאקט האט אייך געהאלפן אין אייער אלס רב? יא, דאס הייסט אזוי אין די טעטיקייט פון רב, פרעגט איר מיר וואס? וואו איך בין אריינגעגאנגען, איך האלט איך איך שטעל עס פאר אזוי, דאס דארף איך טאקע דערמאנען, אז בכלל לעצטנס אז מיר זענען געקומען לעצטנס אז מיר האבן ארגאניזירט די אידישע קהילה, איז בכלל די ליטווינער געווען זייער פריינטליך צו אונז, אלעמאל פריינטליך צו די אידן, דאס קען דאס קען מען ארייננעמען, אזא גוטע זאך אויך. נו, כ'ווייס נישט, זיי זענען געווען פריינטליך צו אונז. געהאט זייערע סיבות צו זיין פריינטליך. פריינטליך, נו, נאכדער אז איך בין געווארן רב, האב איך געהאט פארבינדונג מיט די עירייה, ווי דאס רופט זיך ביי אונז, אין געוויסע זאכן וואס כ'האב געדארפט האבן אין מיניסטעריום, האט מען מיך אלעמאל אנגענומען בכבוד און גערעכנט זיך מיט מיר. פארוואס? איך וועל זאגן, איר ווייסט אז דער קאמף געגן די רעליגיע איז דאך ניטא וואס צו רעדן, איך האב אזא קאמף מיט אלצדינג. יע. איך וועל אייך ניט זאגן, עס קען זיין מען נעמט אויף יעטוועדער רעליגיעזן וואס ער שטייט בראש אין די ראמען פון געזעץ, נעמט מען אים אויף פריינטליך. אבער על כל פנים, איך האב געשפירט א באזונדערן דערין. פערזענליך. פערזענליך האב איך געשפירט, ווי מ'זאגט, אז איך האב דא, ווי מ'זאגט, אייגענע זכותים אין דעם ענין. איר פלעגט גיין מיט מעדאלן איך האב עס אין די אנטון זיך אמאל. איך דאס וועל איך טון נאר מיט דעם איך האב געגעבן אה מיטן בענדל. די בענדל דאס איז געווען פון אבער דער אהא דעם ארדן. איך האב די ארדן זייער. אהא דאס פלעגט איר גיין אויף אייערע. יא און דאס אריינגיין דאס האט מען געוואוסט אומעטום האט מען געוואוסט. פארוואס איז דאס אזוי? ווייל ביי אונז אפיציעלע אמטן מוזטו געבן די גאנצע ביאגראפיע אייערע אומעטום אין אלע אינסטאנצן אין וואו איר זייט. גוט אבער דאס איז אז מ'האט אייך אנגענומען אלס רב אבער שפעטער. שפעטער האט מען שוין געוואוסט וועגן מיר, געוואוסט אלע. צענמאל אנקעטעס, דארף מען קלערן. ווייטער דאך נאך א זאך, ווייטער איז אומעטום אין די אלע אנשטאלטן זיינען געזעסן אזעלכע סארט מענטשן וואס מיר האבן געקענט. צוזאמען מיט מיר אין די פראנטן געווען, אדער איר ווייסט אין דעם פאלק האבן זיי זענען זיי געווען דעם, אלע זיי האבן געוואוסט אז דער ראבינער דאס איז א מענטש פון פראנט, אונזער א מענטש. אלע דאס געווען איך בין געווען בארימט, מ'האט געוואוסט פון מיר מער ווי מ'זאגט דארטן ווי אין ארץ ישראל, צו ווייסט איך בין געווען פון פראנט צו ניט. גאנץ ליטע האט געוואוסט. ווייל סיי פון די אידישע וואס ארבעטן אין די העכערע, און סיי פון די ליטווישע, זענען געווען מיינע קאמאנדירן אדער חברים צוזאמען געדינט, נאכער זענען זיי געווארן דאך אנפירענדע, איך בין אוועק אלס רעליגיעזער אויף דעם געביט, און זיי זענען זיי, אבער מיר האט מען געקענט, אלע האבן מיר געקענט. דאס הייסט דאס האט אייך געהאלפן? יא, דאס האט מיר געהאלפן. דעם כלל אויך, א דאנק אייך. נו פארשטייט זיך, איך האב געהאט געוויסע זאכן לטובת הכלל, פארשטייט זיך ניט אין פערזענליכע, איך האב דאך ניט געטאן אין פערזענליכע עניינים. כ'האב געטון געוויסע עניינים פון בית חיים'ס עניינים זאכן, דורכפירן וועגן מצות זאכן, אדער נאך וועגן בית מדרש עניינים, דערביי נאך. דאס איז דאס יא פון הייסט אז איך האב זיך גערעכנט, אז איך בין געקומען און איך האב זיך גערעכנט, און פארשטייט איך האב געקענט זאגן א פעסטערן ווארט אויך, אין דעם אין דעם קאמף וואס מען פירט געגן רעליגיעזע, איז דער מענטש וואס ער האט ניט קיין גרויסע פארדינסטן, און ער ווייסט ניט אז ער פארפלעקט אביסעלע, לאזט ער דאך ארונטער די קאפ, ער קען קיין ווארט ניט זאגן, ווייטער. אבער איך בין אריינגעגאנגען אין די אנשטאלטן אין העכער, האב איך אפילו אין דעם מאמענט ווען מ'האט געפירט דעם גרעסטן קאמף געגן די רעליגיע, האב איך געזאגט מיין פעסטן ווארט, ווייל איך האב אלעמאל דערמאנט אויף די רייד פון די קאנסטיטוציע, די רייד פון מיין פארן, איך בין פארוואונדעט, איך בין געווען אין געקעמפט, און זיי האבן דאס געוואוסט. איך האב עס אויסניצן. אויסניצן, פארשטייט זיך דאס אויסניצן. יא ווייל. 100 פראצענט, ס'איז געווען א פאקט וואס איך איך וויל עס עפעס נישט אראפנעמען, דאס טוט מיר, ווען ער האט עס פארמאכן וועל איך אייך דערציילן א פאקט. וואס איך געענטפערט. באלד באלד. א גרויסער קאמף געווען. און איך האב עס אויסגענוצט. איך וויל איך וועל באלד דערציילן דאס. יעצט אזוי. עס איז דא מענטשן פון וואס מיר האבן נאך נישט דערמאנט, מענטשן וואס איר ווילט דערמאנען נעמען פון ליטווישע דיוויזיע. ס'איז דא אין ליטווישע דיוויזיע וואס איז דא פסח שכן, ער איז געווען ביי אונז אין קהילה, ער איז געבליבן אין רוסלאנד דארט אין קאוונע, א מענטש אויך א געראנעטער, פיינער מענטש האט געקעמפט אין ליטווישע דיוויזיע. וואו איז ער יעצט? ער איז אין קאוונע. אין קאוונע. אז ער איז געווען אין קאוונע איז ער געווען ביי אונז אין ועד הקהילה איז ער געווען א חבר. דאס הייסט ער האלט זיך נאך יעצט אלס פרומער און. ער היט זיך א פרומער יא. אלס א מענטש פון פראנט. א פראנט א פראנט ווי הייסט ער נאכאמאל? ער פסח שכן. פסח שכן. יא שכן. פון וועלכע שטאט איז ער? ער איז פון נייראט ווי דאס איז צו בירזער איז ער א בירזער. יעצט האט איר דערמאנט נאך דער שוחט. יצחק עזרת יא. איז אויך א געוועזענער סאלדאט. יא געוועזענער סאלדאט. אונזער גאנצע קהילה איז באשטאנען דעריבער אונזער געווען א פעסטע קהילה אונזער אזא וואס מ'האט זיך מיט אונז גערעכנט זענען געווען אלע ווי מ'זאגט אין בערלין און אלע געווען פון קריג פראנט קעמפער אלע זענען געווען. איז דעריבער איך וויל עס נישט אז מ'זאל עס אויפכאפן. ניין דאס איז פאקטן. דאס איז פאקטן אבער נאכער וואס איך וויל אז עס איז חושים וואס עס קען זיין פון. איז גוט איז איך האלט אז איך. יא איצטער איך וויל אייך נאכער באטאנען איצטער זייענדיג שוין אלס רב. ס'איז געווארן פון דער צוואנציג יאריגער זינט די ליטווישע דיוויזיע איז געשאפן איז אריין אין קאמף, האט מען מיר אריינגעשיקט דאס בוך, ווי קען מען עס אנרופן אזא מין נאר, איך מוז ארויסנעמען עס און ווייזן זי באלד. דאס איז דאך נעמען ווייל איך איבערפאטאגראפירט, דאס איז דאך א קליין בייך. ביטע שוין איך וועל קענען געבן. אויף צוויי דריי וואכן. אבער זאל זיין אלס גאנץ, אבער דאס איז פאר מיר דאס א דאקומענט, עס דארף זיין געהאנגען אין שטוב אין א ראמען. עס איז ניט קיין, עס איז ניט קיין שאנדע, איר קענט עס צוברענגען דא. יא. איז דאס איז א. אבער נאך נעמען אפשר פון נאך. וועמען קען איך געבן נאך נעמען וואס האבן געקעמפט אין די אידישע דיוויזיע? איבער די נעמען פון אייער שטעטלשע פון וועלכע וואס איר דערמאנט זיך יעצט. וואס האבן געקעמפט די אידישע דיוויזיע? איך דארף פרעגן נאך א זאך, איר מוזט מיר יעצט ניט ענטפערן. אין ליטע איז דא א געוויסער ארט וואו ס'איז פארשריבן אלע נעמען. פון די ליטווישע דיוויזיע? יא, פון די וואס זענען געפאלן. איך האלט מיר אידן האבן דאס ניט. נאר איך האלט אפשר האט עס דער ארכיוו, איך האלט עס איז דא אן ארכיוו פון די פון די ליטווישע דיוויזיע. יא, אפשר וואלט דאך געווען. קען זיין האבן זיי די נעמען. וואלט דאך געווען. ווייל איך האלט אז זיי פאר איצטער ווען איך אפשר דארף עס ניט ווי זענען זיי געווען וואס מענטשן מיט פארן געקעמפט טאקע. האלא? האלא? איך וויל אייך פרעגן, איר ווייזט מיר דא א ספראווקע פון ליטווישע קהילה, פון אידישע קהילה, אנטשולדיגט מיר, אידישע קהילה אין קאוונע, דא שטייט געשריבן אז איר זייט פון פינף און פערציגסטן יאר ביזן פופצעטן יוני דריי און זעכציגסטן יאר, זייט געווען רב אין קאוונע, און אונטערגעשריבן איז דא דער יושב ראש, דאס איז. ווי דער אונטערשריפט אולסוואנג, ער איז געווען ליטווישע דיוויזיע און א געראנעטער, א אינוואליד אן א פוס, און דער צווייטער דאס איז גאראס, גאר, ער איז אויך געווען ליטווישע דיוויזיע. אהא. גוט, איך וויל אייך באדאנקען פאר פארן ראנדעוואו וואס איר האט מיר געגעבן, נו, א גרויסן יישר כח אייך. ביטע ביטע. תודה רבה. און מיר נאך קומען צו. מיר וועלן דאס שיקן שריפטליך, וואס שריפטליך, אויב איר ווילט וואס צוגעבן, אויסמעקן, דאס אלעמאל קענט איר וואס נישט. איר קאנטראלירן. און איר וועט האבן וואס נאך, אדער איר קענט אנדערע מענטשן, בבקשה. ביטע איך האלט אז איך וועל זיך נאך אריבערגיין די באנייאונג שטענדיג דארטן צום לעבן. איז דארט וועט מען זיכער קענען זיך בארואיגן מער, וועט זיך שאפן מער זכרונות נאך פון דער זאך, וועל איך קענען פארפולקאמען אייך. תודה רבה, יישר כח. בבקשה. היינט האבן מיר. סתם צו רעדן זייענדיג שוין היינט אין אייגענע לאנד. היינט האבן מיר דעם דעם וויפילטן דעם צוויי דעם זעקסטן יאנוואר 64, יא, עס איז טבת, וויפיל כ' טבת זאגסטו? היינט? גוט. וואס היינט? וואס היינט דער טאג? היינט האבן מיר נאך מאל, היינט איז שוין מאנטאג. נו? מאנטאג היינט. נו אבער וועלכן אידישער דאטום היינט? אז מ'וועט באלד זאגן קלאר פאר נאך. וואס איז? זאל מען זען קלאר, ווי דאס איז וויסן נאך דעם. איך קען נישט. יא, אומבאדינגט, אומבאדינגט. היינט איז אזוי. היינט איז מאנטאג כ"א, כ"א. כ"א, כ"א טבת תשכ"ד.